Käsna küla on küla, mis asub Lääne-Virumaal Kadrina vallas, 68 kilometrit Tallinnast. 2019. 1. jaanuari seisuga elab siin külas 36 inimest. Naaberkülad on näiteks Loobu, Arbavere, Mõndavere, Suru. Kirjalik esmamainimine toimus 1511. aastal. Ükski dokumentaalfilm, mis räägib Eesti ajaloost, ei saa üle ega ümber sõdadest, nii ka meie film. Näiteks on kirjutatud, et 1704. aastal on peetud just siin samal Läsnal üks põhjasõja lahingutest Rootsi ja Vene tsaari vägede vahel, mille kaotasid rootslased. Aga üks vabadussõja lahing on siin peetud, peale mida taganeti valgeja taha. Aga ka teine maailmasõda ei jätnud meid puutumata. Nimelt on meie külas mõned inimesed, kes isegi mäletavad seda aega ja kes meiega seda ka jagavad. No siis oli Saksa aeg muidugi siin ja siis olid sakslased meil. Siis oli nagu külas igal pool oli neid sakslasi sees. Ja siis oli meil sakslased sees siin. Siin majas tähendab, siin kahes toas olid, nendel oli mingi sõjaväelased tähendab. Ja meil oli ainult ees köök, kööki veel kasutasid ka sakslased ja siis selle seal teises kambris me siis magasime isa ja ema ja meie kaks last, väiksed olime. Aga siis tuli ja sakslaste aeg oli niisugune tore aeg. Saime nagu laste jaust tore aeg, niisugused ilusad mälestused sellest antikommi vahest ja siis mäletan, kuidas ta ükskord tahtsin õuna, nemad sõid õunu ja siis kooriti ilusti õunad ära. Mina tahtsin need kooled seal diivani peal ära süüa. Päh, see on päh, ta ei tohi, see ei kõlba, see niisugune. Niimoodi, aga siis tuli, aeg läks edasi muidugi, sõda ikka käis ja kusagil. Ja siis sakslased hakkasid taganema nähtavasti, nad läksid juba ära, siis ma mäletan seda. Siis ma olin juba oma meelest suur ikka umbes 6-aastane või midagi võisin siis olla. 44. aastal. 44. aastal, jah, oli see. Ja tuligi siis see, kui rinne läks siit mööda. Hommikud ma mäletan, nii ilus, päikse paisteline ja niisugune kõik ilus oli. Rutitädi sealt oli veel meil ja ema ja tegivad võid köögis. Loksutasid plekiga tehti seda võid ja siis nüüd venelased tulevad. Kiiresti oli vaja minna nagu kartetti neid venelasi metsa. Isa pani hommikul obuse ette ja pani natukese, mis sinna peale mahtus, siis koti leivajahu ja koti mingit vilja vist ja mäletan. Ja pidi siis tagasi tulema neid viima sinna metsaan. See oli nagu sõjapahus, see öödi selle. See oli sinna Aasu metsas? Ei olnud, see oli see Einasu. Einasu metsa, jah. Ja Einasood on kõrvu meil, tähendab see Matsatsu Einasoo ja Oodu Einasoo. Aga Oodu Einasool oli ladu, nii et millegi pärast mul on mälestus, et meie kas me siis, me ei olnud seal laus, me magasime nagu vankrite peal, aga vähemalt mul on selle silma ees see Oodu Einasoo. Niimoodi läksime. Nii, me jäime veel koju. Tähendab lapsed ja ema. Ja isa pidi tulema meile uuesti järgi, pidi võtma siis meid peale ja veel tekkisid ja kotte ja riideid midagi. Ja aga siis
tuli see rinne ennem siit või noh, vähemalt need tankid ja ma ei tea, mis tankid tulid ja lasid põlema meie maja. Tähendab, mitte maja, aga noh, saadeti laudad, mingi mürsk või mingi, noh, ma ei tea, mis asi pani nad põlema, igal juhul lasti põlema. Aga me olime veel siin kodus. See on mul nii selgelt meeles, kuidas ema jooksuga läks kanamajasse. Kanamaja oli seal pool ääres. Kanamajasse, et viskab kanatele, kanu oli palju ja viskab kanatele teri. Kohe niimoodi palju, et ise lähme kodust ära, et siis on kanatel seal süüa. Ema aga sai sealt kanamajast välja, kanamajal olid suured aknad. Kui see hirmus pauk käis, meie Jaanusega seisime sauna ees ja nagu ootasime seda emad, pidime ikka sinna hakkama, sinna oodu poole metsa minema, vaata tee läks sealt poolt sinna Einasosse. Ja siis tuli see hirmus kõmakas, kaanad lendasid, õu oli valgeid, kanu täis, kõik need aknad klirinal läksid puruks ja hakkasime siis jooksma. Emal oli keedetud munakorv käes, see pidime kaasa võtma vist siis. Ja teises käes oli moosi ämber 10-liitrine. Moosid kallati, kõik oli kallatud kokku sinna, võtta sakslaste käest sai sukurt ja sai väga palju moosi keeda. Hakkasime jooksma emal need asjad käes meie järgi ja muidugi ema ei jaksanud seda moosi ämbrit kaugemale viia, kui sinna pajupõõsasse sauna taha natukese maad edasi tassis ja pani pajupõõsasse sinna. Aga siis see munakorv jäi ikka kätte ja läksime sealt metsansu, karjamaajad olid seal kõik okastraatide alt läbi mitmes kohast. Emal oli pearätik seutud niimoodi taha, valge pearätik oli ja see jäi okastraati kinni. Mina kõik korjasin veel okastraadist selle pearätiku ära, ema ei hoolinud, sest enam midagi. Jaanus jookseb ikka järgi, karjub, et ema ära jätta mind maha. Jooksime sealt siis edasi, ikka seda oodu teed mööda nüüd ei ole seal enam, no natuke on seda teed veel järgi. Aga siis kodu põles juba? Muidugi, ei tea üldse, lihtsalt oli see niisugune, see kõik läks laiali ja läks, me ei enam näinud. Aga tähendab, seda mäletan, et lendasid meie ümber mingid, noh, pilpad kindlasti. Ja siis jooksime, saime kollapõlluni umbes. Isa tuli seal vasta ja siis arvas, ütles, et mõtlesin, et nüüd teid enam üldse ei ole seal. Vaata, sel ajal oli veel viljapeksumasin ja viljapeksumasinale nagu salaja pandi kõrvale, oli ju see aeg, pandi seda kütust, noh, mootorile muidugi. Ja see oli seal ente all peidus, aga see plahvatas. Tähendab, kolm hooned põlesid ära, kõige ees oli ait, kuhu tuli üks kuul või mürsk või kuidas seda nimetada. Teine oli kanamaja hobusetalliga koos. Sinna olevat tulnud, no pärast räägiti, et oli mingi purustav mürsk tulnud, aga nad olid nii üksteise ligidal, et nad läksid üksteisest põlema. Ja laut oli siis juba sama pidi nagu see saunki seal on, niimoodi kõik hooned olid nelja nurka ümber õue. Niimoodi siis põles see laut ka ära, aga tuul oli nii hästi, et jäi alles saun, jäi alles ait, teine ait ja maja, need jäid alles. Me olime siis sõjapaus, me läksime ju minema. Kuhu te läksite? Sinna surgu või sinna, mis selle metsavahi nimi seal oli. Kullisoome ja Einamaa oli ju seal. Teie Einamaa oli Kullisoos. Jah, meie Einamaa oli Kullisoos ja seal oli see, kohta Janne, või see suur
Ella ja need sass elasid ju pärast seal. Seal me olime sõjapagus. Aga kaua te siis seal olid? Et seda ma ei tea, kui kaua, aga igales juba nii, et sakslased hakkasid välja, läksid juba, venelased olid sees juba. Aga minu arvates me siis, mis alles lollid, läksime ka, kui venelased juba tulid. Hobuse koormad olid siis lüüd. Vankriga läksime, need olid nii täis pandud ja mina mõtlesin, et kuidas see meie väike hobune sellega saab sinna ülesse sealt mäest. Sul oli kahju nagu hobusest. No aga saime ikka sinna ülesse ja. Ja ema pidi siis loomadega järgi tulema. Ja siis see suur uuetalu jollius. Aga ei sest tult midagi välja, et nemad loomadega sinna said. Aga sinna Jaagu talusse venelased sisse ei tulnud midagi? Ei, seal midagi ei olnud. Seda igatahes meil olid need ena asadud olid seal või hunnikud Koplis. Ja sinna alla me viisime siis neid voodid ja mina ei tea, siis need tassiti veel ka peetiti sinna enavirnade alla. No ei kardet seda tule ohtu, et pandi ju põlema. Riided ja need maeti kuskile maha ja mis on teha. Ega sõda ei ole ainukesi, millest rääkida. Tihti peale me kuuleme, kuidas meie vanaemad, vanaisad räägivad jutukesi oma nooruspõlvest. Mis on tõhti peale väga humoorikad ja nii jutustavad ka meile. Aga no lollused, need on kõik meile. Ja need on väga eredad. Väga eredad. No meil oli seal ju ka vaata, sina olid ju siis ka ju, vaata kui vahva meil oli seal olla. Me tegime kohe tõsiselt mõnuga lollusi ühest. Panime kotti kaasa igasugu asju. Jumalaga see... Teliskivid, portvelle. Oligi see Laine ju läks bussiga Viitnale, läks Tallinnasse see Valdel Laine ja Valdel pani talle ju need teliskivid, kaks tükki koti sisse, ta tassis need Tallinnasse ju. Oligi Tallinnas need välja võtsinud, kuradile veiskab pikki peale, et ta oli nii vihane. Ma mõtlesin, et miks see kott nii raske on. Aga vaatama ikka ei hakkanud enne kui... Kui seal tegi lahti. Ja nad tegid ju maruda laulu, ma ei tea, Arbavere poiste vägi. Enestele ei tea, äbi joovad, päeva joovad, kaks tuju läheb paremaks. Neil oli maruda, ma ei tea, kas sada salmi või mis see oli. Siin oli üks palmaja, oli üks arst ju. Tema ja siis Valter ja need olid väga suured. No Valter oli hea ambamees. Ja. Käisime, Juta, mina ja Valter käisime ju Vohnjas kinos. Jala, läksime nii kui juhti, mine nüüd Vohnjasse kinosse. Äältakse välja, et loll või? Hea seltskonnaga jah, või palliga, aga nüüd on jala taised. Ma aru. Ja Jutaga, mis me Jutaga veel tegime, oli ju selle Mäedakus Endlil. See oli ka alati jumal juua täis, nii kui kalkar. Ja oli see jõulu, või nääripidu oli ka siis jõulupidu. Ja panime vett pudelisse ja panime talle selle pakki. Ja läks siis oma pudelikult pärast rääkis seda. Läks siis sinna rahvamäe nurga taha ja ei nüüd. Võtan. Võtta, see oli väsi. Ja siis ta pärast, kes kuratse minule tegi, siis ma ütlesin, et no jah, ma nüüd kole vihane oli. Nii, räägi mulle, kuidas, kui teie olite lapsed, kas te käisite jões ujumas ka? No ikka. Kas seal Vanavere augus? Vanavere augus. Ah, me ega käisime. Aga nüüd ei ole vist üldse seda kohta enam, seda uuru. Ei tea, mis seal on nüüd. See oli nii hea liivane see kallas oli. Ja siis läks koos sügavale see kogu juuda. Mina küll ei osa. Aga läks edasi oli, seal oli, läks üle pea juba. Jah, see oli kole. No meil oli siin, käisime ju siin. Ja suve oli seal, ta oli niukse kääru sees. No jah. Kangru juures oli ka ju niisugune liiva kallas, seal ma pidin ära uppuma. Seal oli ju jah. Vähi koopad, käsi koopasi vähi välja. Oi, nemad, kes sai püütud. Jah, või Vilma ka püütis nii viis.
mina kartsin. Aga küll nad olid head. Aga tuleta siis meelde, kas nad noored inimesed olid, kui palju siis Läsnal pidusi oli? No nad noored olidki, et me võtsime seal Uuadalu põllul kartulid käsitsi võtsime koukudega. Mm-hmm. Ja vanemad inimesed ka ja no meie need noored kõik olime seal, eks ole. Mm-hmm. Ja siis kui see viimane vagu oli ja kino, siis oli kino. Aga kui tihti sinna oli? Vaat seda ma jälle ei tea. Ja meie siis saime hästi ruttu need vaut võetud nooremad. Mm-hmm. Loreda ainult ei jõudnud või ta ei tahtnud, aga ma ei tea ka. Mm-hmm. Kino õhtuule siis me panime ikka hooga. Aga Loreda siis ei tulnudki kinoste, kuna tema vagu jäi võtmata. Ei, tema võttis ikka lõpuni, noh, testega koos sulle, aga no me tahtsime juba minna minema, et kinosse saada. Aga kinos, kas sa mäletad ka, mida seal kinos näidati? Oli see ainult sõjavilmid ja niuga propaganda või oli seal mõni ilus film ka? Ja seda ma jälle ei täpselt ei mäleta, mis seal kinos, aga no sinna me minna tahtsime. Mm-hmm. No see oli vaheldus suur. No, aga kas vanad inimesed ka käisid kinose? Ja ikka, kinod olid ikka täis minu arvates, saal oli ikka seal pileti hinda sa ei mäleta? Ei, seda ma ei mäleta küll, mis see hind üldse seal oli. Vist oli 20 kopikat. Osa ka võibolla. Aga kas sinul, kui sina seal kinos käisid, kas siis oli see aeg ka, et peale kino oli tants või? Vaat seda kinu aega mina mäleta, aga kui ma linnas käisin, no siis oli ikka põnev, kui sõjavägi siin oli ja vaat siis oli see põnev. Sõjavägi oli seal põlikandis? Jah, nagu nüüd ikka edasi näed, siis oli juba seal sõjavägi. Ja sõdurid siis käisid ka kinus? Jah, jumal sõdurid, muidugi Eesti sõdurid olid. Ah, Eesti sõdurid? Eesti sõdurid olid siin. Siis oli kavalerisi? No muidugi on linnast minu tuttavad tüdrukud käisid siin kõik tantsimas, jumal, vaat see juba, nüüd on see juba tulnud. Väga tore. Kas te suudaksite uskuda seda, et kunagi on väga sarnasel maatükil, nagu me siin praegu oleme, olnud kunagi üks linn? Ja vähem kui 100 aastat tagasi, kas te suudaksite seda uskuda? Aga võtte peate. Sellepärast, et just selline asi on olnud, nimelt Truia linnaga, milles kohe teiga kuulete. Et need elasid siin, need olid, majad olid tegelikult põhimõtteliselt, jah, vaata isegi, et isegi selle aia joonel, nii et akna alt käis liiklus, nii palju kui seda oli tolla ajal käis läbi. Nii et see esimene maja vast oli selle puu juures, see Viltami maja, siin oli veel Viltami kuur. Ja siis selle Brasileeli maja oli, noh, ütleme, mis seal puude taga natuke selles reas, mida mina mäletan. Ja siis oli, üks laut oli ja kuskil seal puude juures oli siis see, mingi Viltami vanames oli see, ehitas siia selle suitsusauna. Nii et nii palju on selle nende majadega siin, mis mina mäletan. Aga seal, kus see kalju oli nüüd. Seal oli Kiigeme, kutsuti seda, sellepärast, et Kiigeme Alfred oli, elas siin ja naise nimi oli Iira. Ja see oli niiske punast verd. Et ja see maja põles maha üesse. Nii et noh, Jaagu maja oli ju siin metsa taga, eks ole. Et isa ütles, et tema oli üesse üles ärganud, siis oli see kamber oli olnud täitsa valge. Jooksis muidugi välja, noh, see üle kõrged leegid. Tolle ajal poolt ju tuletõrjetega midagi, see maja põles maha. Ja see maja oli noh, Läsna külamoodi, ta oli umbes nagu noh, on praegu tastamaja või palkon. Ja noh, niisugune kõrge korralik ilus maja oli see, nagu ma mäletan. Ja peale seda ta kadus siit ära. See Alfred Jürgens oli ta mere nimi. Seal nende puude all, seal oli mingit need kuur või laut, mis ta seal oli, aga noh, sellest pole ka enam jälgidi. Ja siis, noh, ütleme nüüd linnulennult sealt, kus see vahe peal on puudest nagu vahe sees, eks ole. Seal on nüüd Neinama, seal oli otsatalu. Et see oli ka, see oli üksik maja, see oli, kamber oli otsas, siis oli köök
ja teine pool otsas olid laut. Ilmselt olid seal siis loomad. Aga see maja oli ka viletsas seisus. Meie pere oli seal vist mingi vanaema või mis matus seal oli, nii et see maja oli nagu hästi. Vajund ära, seal oli seina ääred lahti või. Ja peale seda siit nad ilmselt ära läksidki Loopu ja Arbaveresse, et see maja ei kannatanud elada ja ma ei tea, remonti mis ka ei olnud. Kuigi see Vello perepoeg oli minust paar aastat oli vanem. Aga isa oli neil läksid, nad elasid viimati seal, kus Laisa Rennu elab praegu Arbaveresse või seal Loopu külje all. Et seal oli tollar ka üks väike maja, aga nüüd seda vist pole ka enam. Ja siis rohkem neid maju siin ei olnud. Saaremetsa on nüüd seal taga. See kuulus ka Pikassaare alla, nagu ma tean. Nii et seal oli kolm maja. See praegune maja, mis on, või mina pole seal käinud, aga kas see vana maja on alles või ei ole. Seal elasid kaks Loidid, Loidi Arno ja Loidi Gustav, vennad. Ja siis seal vastas peaaegu oli selle Gustavi maja. Ja natuke edasi veel maante poole oli see... Igates seal oli veel üks üksik maja, mis tuli Vahesalu ja selle lõi ühel suvel Pikne põlema. Padu vihm oli ja Pikne oli ja siis see katus põles ära, aga seda vihma sadas nii palju, et ta kustutas selle pärast ära, nii et seinaid jäid püsti, minu arvates nad ehitasid selle katuse peale. Ja siis saivad veel elada, kuigi nad pärast elasid vist, see arvet elas Tõniksel hoopis, need sugulased oma vahel. Ja mina ei tea, ega Maasikamäe ilmselt selle küla alla nagu ei kuulunud küldse. Ja siis siit edasi nüüd, kui seal teejooned lähme nüüd sealt äärest, puude äärest, siis seal enne seda, kui keeras tee rahvamaja poole, seal oli vasakul pool oli selle Kalju enda kodu. Et see oli niisugune samuti niisugune vana, madal maja, seal oli ka üks maja otsas oli, siia poole maja otsas oli kamber, siis oli köök. Ja siis oli ka laut teine pool otsas, looma laut. Ja tee läks õuest läbi ja siis üle tee oli kaev oli veel seal, nagu mäletan. Ja siis oli veel, ma ei tea, kas see, vaat need majad siin kaks tükki on. See on Sepa maja juba siin, Sepa kuulus kindlasti Lasna alla. Aga seal üks need männid on nüüd, seal oli üks vahemetsa Marta. Seal oli üksik maja, selles majas pole kindlasti praegu ka jälgegi. Aga tema nüüd oli Läsna või oli siin Pikassaarel, seda ma ei oska nagu öelda. Kuigi siin on kaks maja märgitud. Aga mina mäletan ühte maja siin. Ja üldplaanis siis need, mis mina tean, ongi. Aga samas seal, kus see kõrge puu paistab, sealt natuke edasi. Paremal pool tee ääres olid maja asemed näha, seal teed kõrgemad kui niisugused kaks tükki järjest. Aga jah, tead, et need on nagu kas siis need siin. Aga üldiselt nendest majakohtadest ei ole suurt minu mälestuses midagi. Aga kui nad olid kuskil 1790 või 80, sealt oli juba üle 100 aasta ka. Ma ei tea, kelle maa see Eesti vabariigi aeg oli, ma ei oskagi öelda sellepärast, et nende käest ta vast vaevalt oli, sest need olid kõik vabadikud ja popsid, kes siin elasid põhimõtteliselt. Kutsuti veel Taluküla oli üks, kes olid talud. Need olid nagu Talukülas, eks ole, ja siis Saunaküla oli see, kus olid saunikud ja vabadikud ja Reieme ja siis Pikassaare olidki nagu Saunaküla kutsuti. Ja need tekkisin nagu mõisa ajal siia ja need vabad saunakülad nii-öelda, aga mis siin oli ta küll küla oma ette. Aga kuhu see linn ikkagi kadus? Nagu kuulsite, osad neist lihtsalt lagunesid ära, osad põlesid maha, aga kuhu need mõned läksid? Minu mõelest, ma ei ole 100% kindel, aga minu mõelest isa nagu rääks, et nad 27 aasta sügisel tulid siia. Tema oli 3-aastane. Jah, see on reaalne. Jah, 3,5-aastane. Ju siis suvel ehitati seda, aga see veeti siia ringi minu teada. Või ei, ikka ta on veetud kuskilt. Ma ei tea, kas siis on see... Sealt samast. Sealt samast, aga kas see siis nii suur maja oli seal?
Ei, no siis pandi juurde, natuke leiti materjali juurde. No võimalik, jah. No see eestosa on kindlasti juurde leitud. Aga kasutati kõik vana materjali. Niivisi nad kõik tegid, kes. Ja noh, meie olime siin, jah, niimoodi, et vanaema ja vanaisa olid siin ühel pool ja meie elasime teisel pool. Koolis käisime siit. Ja teil oli kolm last peres. Ja. Kõik mahtusite sinna ära ühte tuppa. No eks me pidime mahtuma. Leu magas väikses voodis sellel soojamüüri ääres. Ema isa magasid seal ja ukse taga oli siis mingisugune tiivan või asi, kus mina maga... Ei, mina magasin vanaema toos hiljem. Vaat, kui vanaisa elas, siis ma ei tea. No siis meid oli kaks, eks ju. Mm-hmm. Ju me siis seal kuidagi olime. Eks? Üks oli siis põrevoodiga seal müüri ääres ja ma ei tea, kus see teine siis oli. Hiljem mm-hmm. oli seal tiivan, siis magasin mina seal tiivani peal ja Agu magas seal eestoas oli, kus et... Söögilaud oli seal, tolla ajal ei olnud elektritega, televiisoritega midagi. Mm-hmm. Raadio oli seal tagatoas. Mm-hmm. Ilisemal ajal, no ma ei mäleta, mis ajastalt see ait ja laut ja need ehitati. Alguses oli ju vana ait seal, kus paraku puuriidad on. Seal, kus see kuusk ja kask on, need, see, seal oli niimoodi, et üks osa oli, isal oli obune, mm-hmm. siis keskel oli vanaema laut, vanaemal oli lehmi ja kanad mm-hmm. ja siin pool otsas oli meie laut. No meil oli ta ikka lehm ja siga ja kanad ja isegi lambad olid mm-hmm. ja ma ei tea, kuidas nad seal kõik olid. Nii, kuidas olid jagatud munade saamine, kui oli vanaemal kanad ja... Eks neil olnud oma pesad, aga ma ei tea, et neid nii... Ja kana kindlalt läks oma pesasse. Ei, seda ma ei tea, no eks ikka sealt pesast, kus kellagi pesa oli korjati ilmselt, seda ma ei tea. Vanaema veel alles, kas siis lilled olid ka eraldi lille peedrad? Aga meil, emal ei olnud. Ei olnud? Ei. Mm-hmm. No siis oli selline aeg, et iga lapp maad oli oluline. Ja see... just, et ega meil oli ainult põllumaa, peendramaad ja niisugused asjad. Et... Maad kui niisugust ei olnud meil ju eriti võtta. Ei noh, eks see 0,6 hektarit, no see kolhoosliku aiamaa oli. Vähe. Aga seda oli, see oli ka erinevates kohtades mm-hmm. meil. Alguses oli siin, no vanaemal oli siin poolne äär sellest põllust. Mm-hmm. Meil oli seal, noh, ütleme see teise kaasiliini juures siit. Natuke oli siit poolt ja see kaasiliini alune. Mm-hmm. Ma mäletan, et seal all nurgas oli meil peendramaa. Leo, ma mäletan siis, Leo oli päris pisikene ju, noh, ma ütlen, minu meelest oli peale esimest klassi, või oli peale teist klassi, kui emal need tibud siia toodi. Leo magas seal tibude vahel kuskil. Meie pidime siis õues karjatama, et rebased ja varesed ei tuleks. Aha. Alguses, kui nad olid väiksemad, siis oli mingisugune aed neil seal ümber. Ja hiljem sügise poole lasti neid lahti, ümberringi oli viljapuld. Aga siis käisid rohtlal. Eelmil käisid ju need, mis see oli, rohtla... Mis te, nende lapsed olid? Harri ja... Mis selle teist? Vello või? Ei, Vello oli see... Vello oli Harri poeg, aga... Vello ja siis... Mis selle Vello oe nimi oli siis? Ester või? Või oli no, ema nimi Ester või? No ühesõnaga need lapsed olid vanaema juures siis. Mm-hmm. Siis kui vihma sadas, siis me käisime saunal hakkas kaarte mängimas, ma mäletan. Aga muidu me jooksime... Rohtlasaunas. Rohtlasaunas, jah. No tibula oli ju lageda peal, mm-hmm. et seal ei olnud ju kuskil olla, et seal me siis lihtsalt hulkusime ringi. Aga sa mäletad, kus need tibud tulid, nad ikka... Autojaamast toodi ikka. Autojaamast ikka toodi, mm-hmm. neid oli ikka palju, neid oli ikka mm-hmm. sadadega seal. Eks neid suri ikka palju ära? No eks neid suri palju ära, jah, nad magasid üksteist surnuks, esiteks nad ju... Kas te olite väga kurvad väiksed lapsed, kui tibud surma sai? Või harjusite ära? Harjusime ära. Mm-hmm. Pigem oli see tüütu kohustus meile. Seal võidavad istuda. Neil oli seal niimoodi, et seal oli nagu mingi, noh, niukene kuudi moodi oli, eks, või kuuri yeah, moodi. Yeah. Aga seal oli selline truup oli nagu metallist. Yeah. Eks siis oli korsten, seal oli ees oli pliit, seal ma tean, et keedeti kartulid ja sooja vett, mis pandi siis, ma ei tea, kas jahude peale tehti sellist uh-huh, toitu. Uh-huh. Ja seal truubi ääres siis nad magasid, seal oli soem, nad olid ju pisikesed, kui nad yeah, sinna toodi. Yeah, yeah. Ja veenõud olid seal siis sees. Aga palju neid umbes toodi seal? No neid oli ikka mitu sada, noh, ma ei oska öelda täpselt aha. tõesti. Aga kasvas ikka suur osa suureks ka? Enamus ikka kasvas suureks, mm-hmm. jah. Aga ma ütlen, et viljapõld oli seal siis ümber ringi külvatud, siis seal vilja sees nad olid. Et see oli ette nähtud kohe? See oli ette nähtud, jah, nende jaoks. Noh, ma ei tea, kui palju nad sealt siis ega sealt viljasaaki saadud, eks? Jah, just, see oli rohkem nagu varjeks. Varjeks, just, mm-hmm. jah, et rebastele ja kullidele ja varestele. Ja. Aga kas siis rebased tungisid sinna? No pigem olid varesed ja kullid, ja, aga et, noh, vaata, kui lapsed seal kilkasid ja liikusid, ega nad siis nii ilmus ei tulnud. Ei julgenud peale teid. Eks me seal kuskil kraavikaldal mängisime, ma ei teagi ma täpselt, mm-hmm. mis me seal tegime. Ja hulkusime mööda neid käiguradasid, mis nad seal olid ise tallunud seal vilja mm-hmm. sees. Ja... Vahest unustasid ennast mängima ka? No jah, eks me ikka unustanud.
Ja noh, eks neid ikka võib-olla varesed murdsid maha ka, aga ma seda ei ütle. Kindlasti mõned, aga noh, võib-olla ikka vähem tänu sellele, et me seal olime. Sa ütled mälestus. Minu mälest, noh, vaata, nüüd oled ise siin 70 tiirus. Ja kui vana see juta siis võis olla, kui meie olime lapsed. Minu mälest tema oli ka niisugune imelik inimene. Tähelepanu väärne selles mõttes, et tema käis süda suvel, villane mantel oli seljas ja rätik oli kõvasti vähe seotud ja läks sinna sidejaoskond. Siis oli sidejaoskond juba metskonnas, seal loobuma ise majas, metskonnaga ühes majas. Ma ei mäletagi, aga kust, aga ta tuli sealt Venevanest siis. Aga eks ta käis seal, Mikul käis ka. Ta, vaata, Marta elas ju selle ajal seal, Marta oli tema tädi. Et eks ta käis, ma tean, et ma mäletan teda siit küla vahel, et käis. Et tema oli siuke naljakas inimene. Ja teine oli Karja Peeter, kes käis eluaeg palja jalu karjast. Jalad olid tal tõrvatud, et ära ei kuluks. Need olid tal kogu aeg mustad ja tõrvased. Peale selle, et meie külas on asunud linn, on meil olnud ka kaks poodi ja ühe poekõrvalisi ka apteek. Kuigi paljud inimesed seda ei mäleta, suutsime meie oma kaameralindile jäädvustada ühe mälestuse. Mina seda esimest poodi ei mäleta, mis seal oli apteek ka, eks ju? Ja seda ma ei tea, aga see kooli vastus, see oli pood, jah. Me, kui me käisime... See praegune metsantsu, sa mõtled seal või? Seal, kus praegult see elab, see... Ja see autoremant. Jah. See, vaata, kaks seda... Ust on seal ja, oli. Jah. See on jutapoolne uks, seal oli see pood. Ja seal siis oligi poe... Müüjaks oli see, kus praegult Jooseni Urmas elab, selle Marta... Sepp, mingi sugulane või kes see oli, üks naine oli. Ja seal õppiski siis Ainu seda. Ja siis pood pärast koliski siia. Nagu sõjaaeg oli ta seal igal. Aga Miku pood oli siis veel lahti, kui sinna... Oli, Miku poodi enam siis ei olnud. Miku pood on ikka nii, et mina ei mäleta seda. See oli enne sõda. Tänapäeval võib tunduda, et autod on tavapärane nähtus. Aga nii ei ole see ka alati olnud. Ja nüüd kuulemegi loo, kuidas üks väike poiss sai esimest korda autoga sõita. Need Tapa rajoon oli meil ja Tapa partei bossid käisid ju mööda kolhoose. Üks vene siin partei boss oli, Agafonov oli. Ja see vanapere põllul oli, noh, ma ei tea, kas seal siis kui veeti kartulid või mis seal tehti. Emad olid meil seal ju tööl. No ja poisid ka sabas, no kus need poisid kodus on, eks need jooksevad ka sinna. Siis tema tuli nagu kolhoosnikudega rääkima või kontrollima ja tuli selle kuradi Pobedaga ja siis andis. Ma ei mäleta, kas ta rääkis eesti keelt või andis läbi tõlgi käsi autil, et võta lapsed peale ja mine sõida nendega. Ma ei mäleta, kas see oli nüüd mul vist esimene sõiduautoga sõiti ilmselt. See on sellepärast meelde jäänud. No see siis sõitis kuskil siin Vanavere tee peal poligoni poole, no tolla ei olnud poligoni või siia tee peale, aga... Aga see oli tore sõit. Ma ei tea, palju mind sinna mahtus, eks me saime ikka kõik korraga peale selle Pobedale. Noh, igasuguse asja on olnud. Täna me oleme kuulnud hästi palju lugusi 20. sajandi esimesest poolest. Aga minu mees kõige huvitavamad ja põnevamad lood on just sündinud nõukogude aja lõpus ja Eesti aja alguses, millest meile ka kohe räägitakse. Kohaliku elanikkondega siin ei olnud väga palju rohkem kui praegu on. Oli küll rohkem, aga siis oli... Noh, praegu on nagu väga palju neid nagu suvitajaid, kes lihtsalt käivad, aga siis inimesed nagu rohkem elasid nendel majades. Et talvel on ju siin päris kohaliku elaniku on ikka... Noh... Et kui juba 4 meest mul sinna... töökotta kokku tuleb, siis on pooled külane elanikud kohal juba. Ja mis meie garaasis on külaelu. Inimesed käivad, küsivad, kuidas sul päev läks, asjad. Kas sa tahad, et lähen homme Rakvere, kas ma toon midagi. Et see on elu. Et ei midagi. Noh, ütleme,
ma ei teadnud, vanasti ma olen neid kellasid teinud, vanasti vaatsin telefoni pealt, mis kell on. Nüüd saad hommikul kella valmis, ootab poole 12. Lui tuleb, paneb kella õigeks, sest ta käib kogu aeg ühel kellad. Kui ta ei tee eina või ei võta vilja. Ja et pool 12 ja siis ta teeb muidugi suure silma ja ütleb, et ma lähen loopu lehti võtma. Ja siis lähen sööma. Et, no, lehe võtmine peab ka ikkagi kella ajaliselt käima. Et täna ta ei olegi käinud, õnneks ma ei ole täna ühtki kella ka teinud, et mille järgi panna. Et praegu on hakkanud nagu selline, käib nagu külameste vahel selline nagu suhtlus, et kui kellegil on midagi vaja, kurdatakse mured ära ja võetakse siis mingi otsus vastu, et kes kuidas midagi aidata saab või midagi teha. Ja elu läheb nagu edasi, aga vanasti nagu ei, see päris nii ei olnud, et seal oli noh, jookene pigem võis keegi kellegi tagant midagi ära varastada või midagi sellist juhtuda, et nüüd on nagu see asi teistmoodi. Lui on igavesti tore ja noh, hea inimene kõik, korra kuus sa pead ta läbi sõimama, sest sind sõimatakse korra nädalas, et kuus korra, et siis on nagu 50-50 ja mul on nüüd saab, kunagi kui ma olin veel noor ja ilus, nüüd ma olen lihtsalt ja oli saab. Ja millegi pärast, miks ma sinna metsameestele läksin saabiga 96, nüüd kuni ilus ümmargune ja sõitsin sinna õue. Ja esimene asi, ennem kui Lui tere ütles, pani ta jalaga mulle vastu stanget. No see on nüüdses keeles põrkeraud. Ja et mis koluga sa sõidad? Ja siis mu armas laste ema oli kõrval. Ta nägi Luid esimest korda. Ta oli täielikus hämmingus. Sest me muidugi Luiga rääksime oma keelt natuke niisugune kõrgendatud häälel. Ja Annika pärast küsis, et mis kuradi inimes on. See on Pärnamäe Lui, et see on jumalast normaalne, et ta oli isegi tagasi hoidlik täna. Aga Lui on nüüd küll siin külas see inimene, et me võime, me olemegi, selles mõttes me räägime natukene kõrgendatud hääled, aga kui sul on mingit abi vaja, siis mis kell, üks ta kõik, et ta aitab. Igati. Siin on käinud röövlid on käinud siin majas, sest et sellel ajal kui enne seda krooni vahetust ja siis olid rasked ajad ja siis arvati, et mul on hirmsasti nagu raha, aga ega teda polnud ju. Ühe kalli asja ikka ostsin ka videomaki, vene videomaki. Mul oli küla kõige esimene videomak. Et seda käis ka terve küla siin vaatamas. Algorus oli üks tuba, oli kohe rahvast täis, kui pealt maki peal filmi vaadata. Läbi nina häälega see venekeelne tõlk tõlkis ingliskeelseid filme. Ta oli mõndagi ka omaette teema. Et nüüd tahtsid teada sellest bussijuhtidest, et Tiit vanasti oli hästi korrektne inimene, siis veel ei olnud nii palju telefone, et ei teanud, aga kui tuli Laast, siis Laast oli nagu laste poolt või lastega lävis nii hästi, et talvel ikka bussid ei lähe käima. Siis tema eelistas hommikul 6:30 juba kõik lapsed üle või osaliselt, kelle telefonid oli, et buss ei läinud käima, et ära enne majast välja tule, kui ma sulle eelista. Nüüd kui sa jääd minut hiljaks on buss läinud, kui tuleb 5 minutit varem, siis buss lihtsalt ei käi külavahet läbi. Et siin sassi juures on näha, kuidas buss keerab ringi ja läheb Lenska maantee kaudu
tagasi. Ja noh, mis sellest kolhoosist rääkida? Kolhoosi elu oli ju ilus. See oli ju mõnus. Ta oli ikka nõukogude ajal meil elu. See, noh, see oli ikka ilus elu. Et mis naisel oli vaja? Et mees tooks süüa poest, et tunneks kedagi, et üldse midagi tuua. Ja teised olid supppüksid. Ja mis mehel oli vaja, kui ta käis altuural, et ta saaks, noh, piip, saaks. Mitte seda, mida naised mehed teevad, ainult mida mehed tegid. Et kõik einateud, kartulivõtud, noh, mida iganes. Ega siis raha oli ju kõigil. Aga siis käis, noh, see korgiga. Noh, üks alumiinium korgiga oli, et võtsid kinni, tõmmasid pealt ära ja siis said juba vedeliku kätte, et sellega käis. Ja noh, kolhoosiga tuleb mulle meelde, ma räägin nüüd ainult, ütleme, loobuosakonda. Urmas Lahele muidugi terviseid, et tänu sellele saadi siia korralik töökoda. Noh, teised põletasid küll maha, aga see selleks. Et oli Essal Raivo, kes tuli kuskilt asutusest, õudselt kift inimene siia maani ja tema oli kolhoosis tööl ka. Noh, tal oli nii palju obisid, et ta ei jõudnud alati päeval tööle. Ja siis Lahturmas ütles, et vaata Raivo, et sa päeval ei jõua tööle, et ma panen sind uuele tööle, pani öövalvuriks. Ja isiklikult olin kõrval, et oli kas pool aastat oli vist öövalvur. Esimene päev jõudis tööle. Pani tuleb põlema, pärast ta lihtsalt leppis inimestega kokku, kes õhtul tuleb põlema pani. Et ta alati ei tasu mõelda, et kui inimene seda ei suuda, et ta teist asja suudab. Raivo muidugi suudab siia maani kõike asju ja... Aga noh, kolhoos oli kift, mis mulle õudselt meeldis või noh, mis meeldis, mis on meeles, on Arvaveres elas mingi vene nimega mees, Igor mida iganes ja siis oli Sermantina oli osakonna juhataja ja hommikul kell 8 pidime olema kõik töökojas, kontoris. Ja siis tema ütles, et kes mida peab tegema. Ja siis nii nimetatud Igor sai kohustuse kivikammiga. See on niisugune kamm, mis korjab põllu pealt kive, kui te keegi ei tea. Pärname Luil on, kus juures niisugune kamm ka veel. Ja korjab kive. Ja noh, Igor läks ilusti tööle ja kas oli siis järgmine hommik või ülejärgmine hommik, siis noh, iga õhtu pidi kirjutama töö käsule peale, mis sa tegid ja palju tegid ja kõik. Mina ei tea, mille pärast seda pidi üldse tegema, sul oli niikuinii mingid tunnitasud, et või mitte tunnitasud, vaid päeva või asjad. Või olid? Ei, siis olid ikkagi ka, et noh, palju kive korjasid, et said. Jah, ikka jah. Ja temal olid, ma ei ütle nüüd neid tonnisid, aga see oli ikkagi metsik kogus. Ja siis armastatud Sermantina, tal oli prillid ees, tegi veel suuremad silmad, kui on tema prillid ja küsis Igori käest. Igor, vabandust! Ma saatsin siin põllule, mitte kivi käepasse. Noh, noored ei tea, mis on kivi käepasse, on nagu kuhjatud suur kivi unnik. Sest see kogus, mis tema ühe põllu pealt kive korjas, noh, ütleme, noh, 50 aasta jooksul ka ei ole selle põllu peal nii palju kive, kui ta ühe päevaga ära korjas. Et tema oli selline inimene paar aastat hiljem. Eks tal oli natukene niisugune viinaviga ka külles, noh, vanasti oligi, mina ei tea, need vanad mehed on mingi alkoholiga mingid probleeme, tänapäeval õnneks sellist ei ole,
et tema siis suutis oma traktori Belarus MTZ-80 suutis kummuli keerata. Ja siis, kui järgmine päev see lömmis traktor oli siin Lasna töökoja juures, Sermantina küsis, et mis juhtus. Tema oli kivi auku sõitnud. Põllu peal oli nii suur auk, et MTZ-80 läks kummuli. Tiina peaaegu jäi seda uskuma, et noh, põllult ikka võid kraavi sõita ja kummuli käia, ja eks Tiina teadis, et eks ta vindine oli. Pärast tuli välja, et see juhtus tegelikult patkus ja karjääris. No see on mingi 15-20 kilometrit siit kandist, vähemalt sellest põllust, kus ta pidi olema. Aga eks ta läks siis mingeid asju ajama ja sõits karjääri ja kummutas Vene traktori kummuli. Aga jah, tema arvas, et kui ta osakonna juhatajale ütleb, et suur auk oli põllu peal, seal läks kummuli, et jääb uskuma. Aga noh, Tiina tark inimene, noh, ta ei jäänud hästi uskuma. Ja ega see Igor kaua ei olnud ka. Ja Igoril oli see ka veel, et ta oli ühes asutuses tuld ja minu arust ta läks siit sinna asutusse tagasi ka. Siis ta töökojas oli ju köök ja sai süüa teha ja toodi ju veel sööki põllule ja sinna töökotta ja kolhoosisööklast. Siis tema võttis sealt kaasa alati potte ja panne ja siis ta värvis need tume siniseks, siis ta arvas, et mitte keegi neid ära ei tunne. Et Arbaveres oli päris palju Lasna töökoja tavaari, aga noh. Tuli oma lintraktoriga, vaatan, tuleb künni ees õrnas, tuleb kader on püsti niimoodi. Siin okei, et ta võibolla nägi, kui ma tulin põllu äärde, et tõesti sadra üles, et sõidab põllu serva. No ta peale, et vinda ära koju. Vaatan, keelas ümber künni ees, läks tagasi. Ikka kader püsti. No okei. Siin võibolla läks midagi katki, et otsib tagad põllu, et kukkus midagi küljest ära või midagi. Ja siis ta tuli seal teiselt poolt. Ma juba ootasin väga pool tundi, tuleb seal teiselt poolt uuesti tagasi, ikka ader püsti. Siis ma jooksin talle ette, nagu tulede valgusesse, no pime oli õhtul juba septembri. Vaatan, sõidab või otsa, hüppan eest ära. Ja selline niisugune zombi pilk oli ees seal vangide taga niimoodi. Ta lihtsalt oma arust nagu kündis, aga tunnustas adra maha panna, et nagu... Ta oli sõitnud vähemalt 10 korda juba ümber selle eed, sügavad jäljed olid juba seal põlluses. Siis ma lõpuks viskasin seda mulla tükiga kabiinide või aken oli lahti. Siis vaatas mind ja siis hakkas nagu hääletada, et noh, et mis sa siin teed. Noh, siis ma tulin järgi sulle, et koju viima. Ja siis sellest peast peale rohkem ta ei töötanud. See põld oli seal loobuvea tukti juures, kui oli kevadine sõnniku vedu oli ja oli lootus, et noh, et ehk kelts veel kannab, aga kelts läks alt ära. Ja jäi sinna üks traktor sisse, läks teine seda välja tõmbuma, jäi see ka sinna sisse. Ja tekis siukene olukord, kus rohkem traktoreid ei olnud, kõik olid selle põllu sees. See vist oli 6 traktorit ja kopp, et lootusetud nagu mudamülkas kinni. Ja siis toodi metsaveo see lint, siukene eriline vintsiga masin. Ja see siis hakkas need üks aalet välja vedama. Väga õnnetu tööpäeva. Sõnniku patarei oli põllu peal. Nad pidid hakkama seda laiali vedama. Ja see tööpäeva oli selline. Mis ma mäletan, nagu suurem töö oli, et kui tuli hirmus kiilas ja et enam keegi kõnnus ei pääsenud mäest üles ka allus. Et siis me 150 traktoriga käru oli järgi sõnniku laataja peale, tõstsime kruusa ja siis 2 meest olid küflitega seal sõnniku laatajas ja viskasid seda kruusa sinna tee peale ja siin tagur pidi mäest ülesse sõitma, sest edas pidi nii libe, et traktor ei läinud ülesse, et siis oma liivatatud teed pidi sõita, siis sõitsin tagur pidi sealt mäest ülesse, et see oli selle mäe ära liivatatud. Seal ma mäletan isegi seal Viitna tee peal ma nägin siukest pilti, kus sõidu autole oli pandud plekist vann järgi
ja kaks meest kõndisid seal kõrval ja viskasid labidatega sealt liiva välja, et liivatasid teed. Aga see on see riigi alguse aeg, et no kuskil nagu raha eriti ei pannud. Juhtus näiteks niisugune asi, et, no, et üks külamees võttis kätte ja arvas, et ta võib lihtsalt nurka kusta. Ja siis, kui mina läksin juurde, noh, me oleme kõik võtnud. Ja panin talle niimoodi nagu lahtise käega, mitte väga tugevalt, vaid astu põske. No, kusemine jäi pidama. Aga siis me tahtsime ta nagu hästi ruttusid nagu välja saada. Et noh, siin meil oli nagu naiste rahvaid ka ja paar oli täitsa rahvas täis. Ja siis, kui ma teise mehega koos, oli see kuldma sule. Võtsime ta kahe vahele, viisime sinna treppi otsa peale ja siis keegi tuli selja tagat ja lõi tale selga jalaga ja ta lendas kõik need 14 astet ülevalt sinna allal välja. Mina olin valmis kiirabi helistama. No, siis ei olnud. Siis olid ju need numbritega telefonid ja värgid. Et nad, ja see, ma ei tea, kui kaua, no see oli vanast õhtul, et kui kaua see oleks pidanud kiirabi ootama, aga kui ta oleks tulnud. Ja. Aga noh, vaatasin, et käed ja jalad olid suht sirged, et kuskil nagu midagi vinklis ei olnud, et nagu päris hullusti midagi katki ei ole. Verd kuskilt ei jooksnud. Ja siis, et noh, et viime õue jahedas, et võibolla tõmbab selgemaks vähe. Noh, ta oli täiesti, noh, enam ei jõutnud jalgu kui allaga. Ja viisime õue lume sisse, no ei, midagi ei muutunud. Aga tal oli traktori umpskopp, oli käis siin maja ees tee peal. Ja siis mõtlesin, noh, et tõstame ta sinna kabiini sisse, et noh, et ta külmab siin õues ära. Et ei ole seda jama, et rikun ma tema elu ja oma elu ära, et nagu... Ja noh, tulid teised appi ja toppisime ta siis kabiini, aga ta oli nagu süldi tükk, siukene vedel ja kui ta lõpus kabiinis oli, noh, siis avastas, et ta on pea allas pidi nagu. Aga noh, panime ukse kinni, et vähemalt ära ei külmu. Ja tulime siia baari ja hommiku kuskil kella 5 või 6 aeg ükskord kuulsime, et traktori pöörded muutusid ja vaatasime, et traktor hakkas sõitma ja sõitis ära koju. Ja järgine päev ma sain taga kokku. Sest oli üle järgmine päev, ma järgmine päev teda ei näinud. Ja küsisin, kuidas nagu tervis on, et, no, et midagi juhtus ka või midagi. Vaata mul otsa, ütleb, et tõesti, et midagi vist on juhtunud küll. Ma ütlesin, miks sa seda arvad? Ma ütlesin, et mida ta mäletab. Ja mul pöial nii valutab. Ta hukkus 14 aastat treppist alla. Ta on pöial valutas. Ma mõtlesin, et ta sureb ära. Aga noh, et Jumal hoiab tegelikult noh, lolle ja joodikuid. Ja kui sa oled mõlemad, siis oled suurematu kindlasti. Kultuur on üldiselt muutunud ka. Et, noh, et ütleme, siukene, et see siukene joodik vanamas ei ole mingi maailma naba enam. Praegu nagu ongi, et kui kellelgi midagi kuskil vaja teha on, siis nagu vanasti oli, võtsid pudeli ja oli asja lahendatud. Aga enam noh, ei ole seda, et mingi pudeli eest keegi tuleb sulle tööd tegema. et see kontingent suri ära. Praegusel ajal tuntakse meie küla kui kaitseväe poligoni naabrit. Aga kuidas meie selle naabriks saime? Nii, et kõik ausalt ära rääkida. Peal ma alustama sellest, kuidas me 1. septembril 1999 saime kätte selle talu võtmed. Miks me siia tulime? Me tulime siia sellepärast, et see oli kahjuks. Ja? Ime ilus koht, tupik tee ääres, imelise metsa ja metsajärvedega. Seal taga elas ainult üks väike vanatädi ja seal ei olnud veel Toibogi maja. See oli täielik vaikus, tühjus.
nüüd oleme me osutunud elama suure magistraali ääres. Ja vaikusest ja rahust ei ole enam jälgegi, sest see suurepärane tee, mis siin on, viib paraku Eesti keskpolügonile, kõige tähtsamale õppeasutuse väljakule, mis Eestis on. Tema suurus on siis 12 000 hektarit. Kui suur hektar on, näeme me siit, meie talu on 2 hektarit. Ja tulime me siia siis just sellepärast, et mina ja Jüri oleme kunstnikud, töötame kodus ja hindame väga vaikust ja rahu. Lapsed olid väiksed, Susanna 5, Saara 7, kui me siia tulime. Ja maja oli selline, et me uskusime, et me saame kohe sees elama hakata. Tegelikult ei olnud, sest me vaatasime tapeedi taha ja seal oli natukene hallitust ja kõdu ja muid niisuguseid asju, et tuli hakata maja ehitama. Ja tegelikult me siis ööbisime päriselt siin esimest korda 8. mail 2000. Me olime täis õnne, rõõmu, oma maa, oma maja. Ja seda õnne ja rõõmu kestis täpselt 2 aastat, sest 2001 oktoobris kinnitas Eesti valitsus sellise tähtsa dokumendi, et siia rajatakse polügon. Hiljem saime teada, et siin oli ka nõukogude ajal olnud polügon, aga kogu tegevusraskus oli aegviidu peal. Nüüd selle polügooni puhul on kogu raskus siis nüüd Läsna tapaliinil. Ma ei hakka surma tunninigi aru saama, miks oli vaja teha see polügoon Eesti rohelisele teljele. Seal on Kõrvema kaitseala, seal on Lahema kaitseala ja seal on Ohepalu kaitseala. Kõik kokku moodustas see ühe metsamassiivi. Siit 25 kilometrit edasi oli ainult mets. Ja kui me siis küsisime seda sama küsimust koosolekul 2003, mis toimus Läsna rahvamajas, siis vastati meile kaitseministeeriumi poolt, et polügoon tehti siia sellepärast, et Eesti on metsariik. Ja õppused peab viima läbi antud keskkonnas, nagu riigis üldine on. See tähendab metsas. Nüüd aga kahjuks on Eestimaalt mets suures osas lahkunud. Nii on ka lahkunud nüüd meie polügoonilt mets. Üks suur põhjus, miks me siia kolisime. Ja edasi läkski siis meil see elu siin piiri ääres järjest hullemaks. 2002-2003 viidi läbi siin meie külas, konkreetselt külas ees, kevattormid. Meie külapoisid said käevalgeks, leidsid küla keskelt lõhkemata paketi ja lõhkasid selle ise. Mina korjasin oma väravast peotäite kaupa padrunikesti. Ja siis meil õnnestus kokku kutsuda siiski esimene koosolek, kus siis naabrid oma vahel natukene arutust pidasid. Ühesõnaga Läsna küla ja polügoon kaitseministeerium. Mis seal kõik meile lubati? Need on koosolekute protokollides kirjas. Ei hakka siin pikalt rääkima, aga üks tore asi oli see, et õppusi viiakse läbi 70 päeva aastas ja ülejäänud aja on mets kohalikele lahti. Sest ei ole vist kellelegi saladus, siin on fantastilised marja- ja seenemetsad. Lastele väga fantastiline kala- ja linajärv, kus kõik külalapsed käisid
külalapsed käisid ujumas suvel rõõmsasti. Ja sellepärast oli külale väga oluline see, et mets jääks lahti mõneski ajaks. Ja kõik oli peaaegu ju päris tore kuni aastani 2015, kui meie polügooni pinnale langesid esimesed ameeriklaste visatud lennukipommid. Toodi Ameerika tankid meie metsa, mida toonitati 2003, et Eestil ei ole tanke, Eesti sõjaväes ei ole tanke. Nüüd olen ma juba tanki oma värava taga kohanud paar korda. Mitte plantsetti peal, vaid lihtsalt roomab tema metsast välja ja siis tema roomab jälle tagasi. Mis on kindlasti teele väga kasulik. Ja nagu tänagi on see lipp nüüd siin juba kogu aeg väljas. Juba möödunud sügisel ei õnnestunud kuu aja jooksul metsa seenele üldse saada, sest siis oli lisaks ka lippule see slagbaum siin kinni ja siin seisid tunnimehed, mis on jälle omamoodi väga huvitav ja hariv, sellepärast, et tunnimehed on mõnikord Saksamaalt ja mõnikord Inglismaalt. Ja et minusugune vana tädi käib siis nüüd siin metsa ääres keelt harjutamas, praktiseerimas ja kindlasti ei saa välismaa noored poisid hästi aru, miks tädi korviga tahab mingid mushroomse minna korjama. Ükskord õnnestus mu minial, kes on natukene nagu sakslane, rääkida poisid siin piiri peal ära, sest need olid saksa poisid. Ja allkirja vastu lubati tal metsa natukene minna mõnda seent otsima. Muidugi ei tule enam siin kõne allagi mingi ujumine ega muud asjad. Väga tore või mis tore lihtsalt jutumärkides teema on meie põlemine siin metsas. Möödunud aasta tavaliselt ongi need suured laskeõppused plaanis millegi pärast pärast seda, kui on 3-4 nädalat olnud põuda. Ja absoluutselt igal kevadel ja suvel polügoonil on tulekahjud. Kõige huvitavam tulekahju oli möödunud aasta maikuus, see oli 29 või 27 mai, kui põles meile väga lähedal, ma ütleksin 1,5 kilomeetrin kaugusel siin samas, mis ta lõppude lõpuks oli, 100 hektarit, 120 hektarit maastiku. Õues oli 30 graadi sooja, marjus, puhus tohutult tugev tuul polügooni poolt ja ma tean, et sõõbinite talus pidi pereproua istuma koeraga toas, sest õues ei olnud enam midagi hingata. Ja niimoodi me elamegi siin natukene nagu pommi otsas. Üks nalja jut ka, kuna mul on kaks tütart, nüüd 27 ja 25 kohe, parajad meelemineku vanuses. Oi, jälle autod. Siis on vaja ainult teise korruse aknast vaadata tee peale, et valida endale välja kõige vapram, kõige tugevam ja kõige võimsam sõdurpoiss. Siin möödus jälle üks väike valik. Sellepärast, et tihti on meil siin õppiv sõduri õppipoisid, ma ütleksin, edasi-tagasi jooksmas. Ja paar aastat, paar suve on olnud selline tore juhus, et igal hommikul poole kuue paiku jookseb rühm sõdureid metsast välja. Jällegi ma ei saa aru, miks nad metsast välja jooksevad, sest metsa sees on neid 25 kilometrit tapa poole suurepäraseid teid, aga millegi pärast jooksevad nad polügoonilt välja küla sisse. Andes siis tee peal sõjaväelisi käsklusi,
mille peale minu toas magavad koerad pool kuus hommikul üles ärkavad ja kõva häälega nõuavad ka ühinemist siis meie kaitsejõududega, et joosta siis oma väikene otsakene edasi-tagasi sõdurpoiste saatel. Nii tore meil siin nüüd siis ongi. Läsna külas on olnud linn, kaks poodi, isikapteek, aga tegelikult on olnud meil ka kaks kooli. Viimane neist töötas Läsna rahvamajas 90-ndatel. Ja nüüd räägivadki selle kooli vilistlased lugusi oma kooliajast. Me käisime jalgsi algul. Käisime mingi aeg jalgsi. Saime kolmnurgast, saime kokku. Kolmnurka enam ei eksisteeri. Tulime koos kooli. Pärast siis kuusekännu tööriistega. Ja siis võileivad olid kaasa võetud, neid koolis ei söödud. Läksime koju, kolmnurgas sõime ära ja läksime jälle laiali. Aga enne seda võtegi tuli umbes, ma ei tea, tund aega kodumängida seal kolmnurgas. Ja. Kodu mängisime meie ka. Hullult mängisime kogu aeg siin kuusiku all. See kuusetub ka all siin. Jah. Meie Leaga oleme siis 95 tulime kooli esimese klassi. Siia. Ja siis sellel sügisel oli 9 õpilast koolis üldse. Ühes klassiruumist õppiski siis koos 9 õpilast. Kõik 4 klassi. Mina olin siis õpetanud selle pärast, sest ma mõtlen, kui mina käisin neljanda, siis olid ainult tüdrukud ja õpetaja oli ka naiste rahvas, et pohas nagu nunna klooster. Tüdrukute kool. Ja meie vaatasime vahetunnis ka telekat. Mõnikord meil oli see mingi vana telekas kineskoobiga seal mängutoas ja siis üks aasta ma mäletan, et tulime hommikul kooli ja siis keegi ütles, et täna on londiste multikas, et õpetaja, kas me võiksime seda vaadata ja siis me kõik terve kool istus siis seal selles väikeses mängutoas ja vaatasime londiste. Ega vist aega või siis ütleme siis tundide vaheaega vist väga keegi king ei pidanud midagi, et kas see läks jooksvalt, et ja, ei olnud nii, et ei olnud nüüd hakkab matemaatikaga pihta vahest. 5-10 minutit vahest või olla tund aega vahest. Meile tundus see lihtsalt niimoodi, aga no lõpuks ikkagi, kui õpetaja helistas kella. Ja siis hakkas juba, jah. Ja noh, päev lõppes ikka sellega, et meie ajal siis me saime juba koolibussiga nagu siit ristist saime siis koolibussi peale ja siis saime koju enne. Ja siis me pidime jalutama sinna, eks ole, et noh, päev lõppes ikka sellega, et õpetaja koos jalutasime siis sinna risti. Iga neljapäev oli Kadrina päev. Mis tegite seal? Käisime ujumas. Inglise keel oli, muusika oli, arvuti oli. Logopeed. Laulus käisime küll, seda ma mäletan. Ja pärast tuli arvuti ka juurde. Hakkas see tiigrüppe ju. Hirmus tiigrüppe hakkas see 95 Windowsiga. Ja siis oli kõik vaja lapsed viia. Ja siis terve tund me mängisime, lihtsalt arvuti mängisime. Jah, maksid küll. Ja see oli kõikide lemmik tunde. Ja noh, see oli tõesti väga päeval selles suhtes, et sai siis noh, siit sai sellises sitisse siis ütleme niimoodi, et pealinna ikkagi maksid, et noh, ja sai ujuda ja... Ja osad käisid logopeedi tundis ka veel. Aga ühte tõsist talvemäet on ka, aga mis aastal see oli, seda ma ei mäleta tõesti, kus oli väga palju lund ja kus see tee oli tegelikult kinni. Päevade viisi oli ja kuidagi siit oli midagi nurk oli lükatud ja me käisimegi, tulime, kas sõitsime seda, sõitsimegi ainult niimoodi suuskadega, mitmeid päevi. Et noh, et kelle kolmese bussi peale oli vaja minna ega pika päeva rühma meil siin ei kunagi olnud. Ei olnud, jah. Kõik oli kolm õppes ära ja siis seda siit niimoodi suuskadega sõitsime. Ja nii suured anged, et lõpus kui seal tee lahti sai, said nii suured anged seal tee nurgas, et... Sulasid sügiseni. No aktiselt küll, et Andrusel oli just suvel tehtud uus aed sellistest elektriliini postidest, või tõsiselt siis üle 2 meetrised. Ja me käisime seal üleval niimoodi, postide pea käisime sellest, et see lumi oli sinna maani triiki. Nii suured anged olid lihtsalt. Meil oli siin üks aasta suur lumekindlus. Siin? Siin kuskil. Siin oli. See oli tehtud lumeblokkidest. Ja see oli ikka väga vinge. Põhimõtteliselt terveme kool mahtus sinna kindlusesse. Ja põhimõtteliselt lumesõdaga oli niimoodi, et keegi ei tahtnud väljaspool kindlust olla. Sest kuidas sa pead lumesõda, kui sul on nii äge kindlus? Kõik tahavad ju kindluses olla. Siis ei saa sõda pidada. See oli sellega väga suuri probleem alati. Ei, me tegime seda ka kaks nädalat või meie hirmus aeg. No pigem eks ei tunnus nii palju, vist kaks-kolm päeva. Aga ei, vist õppetööd vist ei olnud. Mingi tärk oli. See oli loodusõpetus ja kehalde kasvatus.
laupkooli ajal oli alati see, et hirmsasti alati ootasid seda, et kooli vaheaeg saaks läbi ja saaks kooli. Aga kui Kadrinasse läksin, siis oli see, et saaks kooli vaheajale ja juba jälle kooli vaheaeg läbi. Miks ma pean kooli minema? Nõus. Kunagi sai terve kooliga käidud ka tsirkust vaatamas Tapal. Ja siis meil ka metskoolt toetas, siis me läksime vassikuga, läksime terve see väike vassik pandi täis siis. Et meil olid seal pingid ja värgid olid, toolid olid pandud sinna vahele, kõik ära vooksid ikkagi. Koolist võeti vist osa neid väiksid toole ka. No väiksid toole ja meie pingid olid kodunud vahetud ja see kogu see vahmiil mahtus sinna ära. Ja siis tõesti väga ägedud asjad olid alati need aktused, mida me siis ette valmistasime. Et emadepäevad, isadepäeva kontsertid, jõulud ja nii edasi, et küll meil olid tootud laulud, luuletused, eeskavad tootud. Näidendid tegime isegi püramiide üks aasta, tireleid, mis iganes sinna juurde, siis ees, kui ees oli alati näitus avatud, et meie joonistused, meie koolitööd, sügiseti oli alati mingi nunnunäitus, et kõik pidid kodust võtma kaasa oma mingisugused ägedaid kartulid, porgandid ja muud tegelased. Ja siis mäletan, tehti ka kõik võimalike pilte kastanitest ja vahtralehtedest ja neid kõiki korjasime siit. Ja kevadeti oli alati see, et õpetaja laud oli alati kaetud tohutu hunniku lilledega, et oli seal nurmenukke ja ülaseid, sest kõik koolilapsed muudkui käisid ja korjasid vahetundid aega ja siit tõid kogu õpetajale. Ja siis õpetajal oli väga äge punane telefon õpetajad toas. See telefon oli ikkagi, oli sellel ajal ikkagi üsna haruldane asi. Ja siis, kui mõnikord see telefon helises, tunni aeg, siis oli nii, mis nüüd saab, õpetaja läheb klassist välja, mis nüüd toimub, midagi põnevast on toimumas. Siis, et ega see telefon kogu aeg ei helisenud, siis oli ikkagi mingisugune, kas mingisugune huvitav uudis või oli mingi jama majas. Või mõni lapsevanem tahtis rääkida õpetajaga. Olid ju vägevad näidendid ikka koolist, tehti ju kõvasti näitemängu. See oli teale ka ikka. Jaa, ikka. Kuidagi või siin on see kants, see on kõva selline näitevängu kants. Ikka jah, ma tulevad hakata olitama. Et alati jõulunäidend oli ja suvet vist ei olla. Kevadeks oli ka ikka. Kevadeks oli ka ikka. Mitte iga aasta, aga enam hästi. Aga jõuluks oli alati. Jah, jõuluks oli ikka alati etendus. See sama pilt, mis ma ennem näitsin, kus mina mängisin jõuluvana. Seal on mul kontsakingad jalas. Sellepärast, et ma olin nagu ise nagu kuidagi mõtlesin, et ma ei tea miks on ja ma ei tahtnud neid saapaid panna jalga. Ja siis ma mõtlesin, et ma panen, et kontsakingad keegi ei näe. Et seal need jäävad varju ja siis nüüd pildilt vaatadki, et mul ongi seal kontsakingadega jõuluvanane. Ja see oli jumala äge jõuluetetus. Ma mäletan, Kalev oli karu, mina olin põder, siis oli veel orav, rebane ja siis oli mingi kohutavalt suur kari jänesed. Mina mäletan lõpust veel seda, et kui seal eesruumis tihti peale peeti koolilaste sünnipäevased. Et kui oli nagu, kellegi oli sünnipäev olnud, siis emad, vanaemad tõid nagu head paremat. Ja siis kui meie istusime nagu tunnis, siis samal ajal kattus võlu vähel laud. Ja siis järsku käis pärast ikkane hull pidu siis seal ees. Jah, ja siis pandi kindlasti alati see kassettmakk mängima. Jah, mu oruka kassett kadus siin ära 97. aastal, ma ei tea, tõesti kuu sai, kes see pani pännavad, mina ei tea. Orumetsa kassett oli, jah, mulle nii vaja. Eks te õpetaja kätte jäi? Vist, jah. Või siis meil olid siin pühapäeva koolilaadid. Pühapäev kool üldse oli siin koolis. See oli mingitel teatud nädalapäevadel kõige viimane tund. Ja siis selle pühapäeva kooliga seoses me käisime ka igal pool kirikutes või kabelites saunmas ja olid mingid oma laagrid nagu kodutes. Ja siis oli ka siin suvel alati üks suur laager, kus oli alati siis nii meie enda koolilapsed kui ka siis mujalt mingid sellised tegelased. Ilmselt
ilmselt siis selle koguduse, koguduse jah, liikmete lapsed siis, jah. Eks nendest pühapäevakooli nendest laagritest on ka mul väga äge mälestus, et üks aasta oli seal nii suurelt, aga nii palju lapsi oli siin ja et siis nad tegid siin mänge tegid. Ja siis oli see kõrval siin metsatükk oli, seal oli sellised rajad oli sisse pannud nagu nööriga. Pandi siin platsi peal pandi siis nagu silmad seoti kinni, siis see pidi minema nii, seda kadalippu nagu siis läbima, see oli väga väga... Et usada jumala häält. Jumala häält, ja seal on mingit etapid, et ka veel vaja mingit läbida, aga see oli väga väga välja. Ja ma jätan seda, et ma olin siin ikka kõva elektrinäpp olin. Said särtsu kuskud? Ja ei, ma kogu aeg klappisin siin neid juhtmed, mina ei tea, miks ma pidin tegema. Vaikka mõletan, et sain särtsu ka ikka kogu aeg. Kuskilt oli midagi arvutoosid jälle ära ja mina, ma ei tea, miks ma tegelesin. Alatine jama oli selle meie puhveti ruumiga. Seal olid mingid juhtmed kogu aeg lahti. Ilmus mõelda niimoodi. Aga no siis oli, näe. Ma mäletan seda, et kõikidel olid need väikesed koolilauad, millel olid need sakid all, ja aga meie Kaleviga ükselt kasvasime nii kiiresti, no põhimõtteliselt esimese aasta poole pealt oli juba nii, et meie sinna alla ja ära ei mahtunud, ja et laud lihtsalt liiba nii pikad, ja laud toetus põlvedele. Ja siis, ja siis toodi meile spetsiaalselt õpetaja laud, mingisugune hästi kõrge ja hästi teissugune nagu sinna taha, ja siis meil oli hästi palju lauaruumi, aga meil ei olnud enam sahtit, ja aga jah, põhimõtteliselt meie siis istusime teissuguse lauale, aga hästi uhke tunneli. Kui mõelda seda, et millise baasi me siit koolist saime, siis mina pean tunnistama, et see, kuidas siin õpetati või mingid ained nagu väga hästi selgeks tehti, et see andis nagu Kadrinasse minnes nagu tõelise eelise. Sest et kuigi mind pandid C-klassi, siis sellel ajal juba Kadrinas peeti klasside vahelist nii-öelda hinnete pingekirja või sükkast, et pandi siis nagu, et keskmise hinde järgi, et kes on nagu kõige paremad õpilased üle kooli nagu klasside viisi. Ja siis mina põhimõtteliselt kogu aeg võistasin siis A-klassi kahe tüdrukuga kuni 9. klassi lõpuni. Ja siis oligi niimoodi, et seda ei saa küll öelda, et sa oled kuskid maakoolis pärit, sa ei peaks nagu A-klassi minema ja sa oled kehvem kuidagi. Vastupidi, et minul oli alguses nagu Kadrina koolis, kui ma kartsin seda nagu, oli nagu oluliselt lihtsam kui võibolla teistel minu klassikaaslastel, kes olid ka mujalt tulnud. Ja hästi lihtne oli. Et jah, kuidagi hästi lihtne oli kõik. Aga mina mäletan ka seda, et ma olen Kadrina koolis ära eksinud. Sellepärast, et pool tarjunud nii suure majaga. Ja siis ma ka nagu pidin majast välja minema ja ma nagu jäin kuidagi lõksu. Ja siis ma oskasin nii palju, et ma oskasin tagasi minna sinna klassi, kus ma tulin. Ja siis õpetaja küsibki, et no mis sa nagu ära ei lähe. Ja siis ma ütlen, et ma ei oska välja minna. Ja siis ta ka käe kõrval kõrval ilusti välja. Siis päriselt ka, kui Loopu kool seal käis, siis alati nagu õpetaja vedas meil nagu sõike anekarjas on ja läbi maja, et meil absoluutselt puudus igasugus suunat olema. Ja et nööri ei pidanud olema, me ei kinni hoida. Aga samas me olime vist hästi viisakad kogu see aeg, sellepärast, et seda võtsid kõik, sest et nii kui Loobu kooli õpilased olid majas, siis me teretsime nagu kõiki. Üks paha, kes me teretsis kõik, ütlesid tere kõigile, siis kõigil oli hästi tore. Ja mis erinevus oli veel siis suurte kooli minekuga, et väikses koolis vähe õpilasi alati pidi olema õpitud, sest õpetaja jõudis kõiki küsida. Aga suures koolis, et siis, kui meid oli seal peaaegu 30, ja siis meie usinad alati oli ju õpitud, no kes tahab vastata, siis me Sirlega kahekesi teisest pingist kogu aeg käisi püsti viimase pingi tüdrukud, need on mingid pugejad. Et ühesõnaga seal õpeta nagu kõiki küsida ei jõua, aga no me ei teadnud seda, et me ikka vanast harjumusest, et vana rasapäeva, kõik igaks päevaks tuleb ära õppida ja käsi püsti, et kohe tahaks vastata. No mul oli päris keeruline midagi õppimata jätta Loobu koolis, kuna ma olin ainukesena enda klassis. Pärast, no esimese klassi me läksime kolmekesi ja kui mind pool aasta pealt teise, siis tõsteti ümber, siis ma olingi seal ainuke ja olin kolmandas ainuke ja neljandas ainukena. Sellepärast sa Kadrinas said ka aasse kohe klassi. Et tavaliselt ikkagi see oli selline ebareeglipärane, et niimoodi aasse klassi see. Kõik teised tavaliselt kui kuskilt mujalt valla koolides tulid ikka Kadrinasse kokku, siis pigem ikka C-sse. Seda alati C-sse, jah. Seda ma mäletan ka, et see oli meie õpetaja, kes siin oli Ülle Tamm,
kes oli hästi tore ja armas inimene. Ja, et tema nagu väga ka üritas just sinna poole, et ma saaksin sinna klassi, millegi pärast tal oli see hästi oluline. Et, tegelikult ma arvan, et see oli selle pärast, et mina mäletan, kuna mina läksin aasse, siis tegelikult see suvi enne viiendas klassi minekut ma käisin eraldi inglise keelt õppimas. Merik Sikk oli mul õpetaja ja ta oli nõus, ma mäletan, isa veel rääkis läbi, et see oli nagu üks eeldus, et sinna saada ja loobukoolis meil inglise keelt õpetas. Ta klass hakkas ju varem õppima inglise keelt. Ja siis ma käisin lihtsalt terve see suvi on ja see oli ka mõnes mõttes nagu siis ikkagi kohustus on ja et ma käisin seal terve suvi õppisin siis järgi need kaks aastat sellega, et ma saaksin. No, selles suhtes me käisime küll, inglise keelt ka käisime õppimas, siis oma hea päevasel päeval tegelikult me õppisime. Aga meil hakkas inglise keel alles kolmandas klassist hakkas alles. Aga A-klass hakkas alati ju teisest klassist õppima. Et see oli küll see, et mis oli erinev. Bussivärk oli omamoodi elu, see oli teist moodi, et seal oli nii palju lapsi ja see bussimelu oli alati oli vägev. Sellised pimedad õhtud või hommikud, et siis oli hästi äge oli alata sõita, et meil oli väga äge bussi ju Tiit. Ja siis Tiidu bussis oli taga oli Läsnaloobu kängil oli omad kohad põhimõtteliselt. Ma mäletan, et Kadri, Märt, sellised tegelased istusid oma kohtadel. sest meie ju saime peaaegu esimesena bussi peale. Ja, aga ma tuletan meelde, et kõige esimene bussijuht oli meil Arvo Pani. Ja bussijuhist direktoriks. Eks seda bussi oli alati lõbus oodata ka. Vahest ilmade kiuste ta hästi ei tahtnud ka ajagraafikust püsida niimoodi, et paar korda on jäänud üldse tulema. Mina peaaegu iga omik jooksin bussile. Kas nüüd peab ikka koju minema? Meie panin mõnikord üle põllu, vaatasin, et bussi tuled ja põllu. See oli see põhikohtumaani, kui sa oled seal Läsna ristis on ja kui sa nägid, et juba bussi tuled, siis teatud, et nüüd ma jooste seal jõuan. Ma mäletan seda, et üks aasta oli jälle harukordselt äge talv, et sai hästi palju lume seda mängida. Ja siis olid veel Pallase poisid ka. Ja Kadri. Ma mäletan niimoodi, et Pallase poisid olid ühel pool ja kõik ülejäänud lastekari oli teisel pool, nende vastu. Mina mäletan ühte hästi külma talve. See ei olnud kindlasti viies klass, see natuke hiljem, aga sall oli tõmmatud silmini, sest peaaegu 30 oli, aga oli vaja ikkagi minna. Suusad olid kaasas, sest esimene tund oli kehaline kasvatus. Äkki läheb paremaks, seal on soojem. Sest kunagi ju ei tea. Kadrin omad, mis nendel on paar sammu ja oledki kooli vajas. Niimoodi. Ja siis kehalise kasvatus tund saatu täpselt päikse tõus ajal läks veel külmemaks. Ühesõnaga, aga ikka miinuskraadidega ja lauad kaenlas. Aga loobukoolis tegelikult oli ka siin samas maja taga, oli siis see spordiplats, kus sai ka väga palju võistusi, kaugus hüppeplats oli meil veel. Või me vähemalt tegime seda võibolla platsi poolt. Meil oli spordipäevad veel. Kõik ka tulid spordipäevad. Spordipäevadel anti alati diplomeid, parimalt kohad ja siis kõik, kes mitte midagi ei saavutanud häid kohti, et seda alati aitäh tubli osalemise eest diplomeid. Et ikkagi on oma panu saanud. Meeles peetakse. Ja siis oli siin meie Vilistlas puudepark oli. Nüüd ei ole ühtegi puud alles enam. Üks on, ei ole. Ühtegi tamme. See on ka ära leenud. Ja mis siin oli, kõik olid oma vähed sõbrad. Ei mingit norimist, ei mingit trügimist, ei mingit jalaga kedagi nügimist. Kõik olid oma vähed sõbrad. Ja kui olid sünnipäevad, siis ikkagi nagu, kui oli kooliaasta ajal oli sünnipäeveks, siis sügisest kevadeni, kui selle aja sees oli kellegi sünnipäev, siis enamasti peeti kas siin koolimajas või siis kuidagi niimoodi ühiselt. Aga kui kellegil oli suvel sünnipäev, nagu minul näiteks, siis ma ikka alati üritasin tervet kooli kutsuda sinna sünnipäevale. Mõnikord küll osad lapsed ei saanud sellepärast, et suvel on teised plaanid. Aga jah, tõesti kõik olid oma vahel sõbrad. Mõtle, kui sa öelda, et ma kutsusin terve kooli oma sünnipäevale. Koolis oli ka üks suur sündmus, mida ma mäletan. Tunne kelavalt külastas Loobu kooli. See võis olla siis, kui mingi 98 aastajast või. Ja siis mina mäletan, kui õpetaja rääkis sellest, et tunne, et elam tuleb meie kooli. Ma mäletan, et ma läksin emale ja isale ütlema, et emme,
kenam tunne tuleb , kenam tunne tuleb . Mulle meenub , tegelikult seda lugu võib-olla peaks rääkima Anneli ise , Anneli Mäots . aga siis Ellerheina lastekoor käis tuuril erinevates väikestes koolides . Kolmes koolis käisid nad kokku ja üks nendest siis oli Loobu kool . ja seda ta siiamaani räägib meile alati , kuidas siis nendele koori siis lastele kõige rohkem meeldis Loobu kool , sest keegi ei uskunud nagu , et niisugune asi on võimalik ikkagi , et sul ongi see üks klassiruum , kus kõik istuvad koos ja nii vähe õpilasi ja niisugune nagu pere lihtsalt onju . aga seda ma mäletan lihtsalt seda , kui nad siin olid onju , et siis järsku oligi hästi palju rahva riietus nagu väikseid tüdrukuid nagu ja. Kõik kohad täis onju . Ja mina mäletan , ma olin oluliselt väiksem , ma ju koolis veel ei käinud siis , aga ma mäletan seda päeva , kui oli see kontsert , et tohutult palju rahvast oli kuulamas , terve see plats oli autosid täis ja siis oli niimoodi , et kuna kõik inimesed ei mahtunud saali ära , minu meelest siis olid aknad lahti ja osad inimesed kuulasid siis nagu väljast ka kontsertit . Senimaani oleme peamiselt lugusid kuulnud eelmisest sajandist , aga mida noored on teinud viimase 20 aasta jooksul ? Väga ägedad bussisõidud . Meil sai nalja ja alati oli , kõigil oli oma koht bussis olemas . ja siis sinna kõige taha istusid nii-öelda need kõvemad inimesed . et nemad on ikka need kõige-kõige kõvemad , et nad istuvad kõige taga . see oli see põhiline asi seal bussis . hommikud olid väga rasked meil , mu vennaga . alati hommikuti , mina olin see , kes hommikul üles ärkas kõige esimesena . ja mina ajasin üles oma vennad , mõlemad , mina kõige pisem pesamuna . ja oma isa ajasin ma ise isegi ülesse . ja hommikul tegime oma toimetused ära ja siis vaatasime sealt esikuaknast , kuidas , millal buss tuleb , et ei tahtnud õue külmetama minna või ei tahtnud liiga vara õue minna , et külm on . ja vahepeal suht tihti tegelikult sai isegi hilinetud bussi peale . niimoodi , et bussijuht vist isegi teadis , et me tuleme või meil sugulased , noh , tädilapsed ütlesid ka bussijuhile , et oodake teised , noh , Liisi ja Martin ja Marven , oodake ka ära , et nad tulevad . ja siis me jooksime niimoodi bussi peale , et me jäime kogu aeg hiljaks suht tihti . ja vahepeal oli isegi niimoodi , et buss jõudis ära sõita . ja me jooksime bussi peale . buss sõitis ära . ja noh , enamjaolt oli ikkagi see , et ema või isa viis meid järgmisele bussijaama või kuskile Viitnale või kuhugi , et meid bussi peale saada . aga vahest oli see , et kuna me ei viitsinud kooli minna , siis olime bussijaamas ja noh , ema ja isa muidugi magasid , onju . ja vaatame siis , okei , et buss tuleb . siis vennaga nagu räägime salaja , et kuule , kas sa viitsid kooli minna ? Ma ei viitsi , noh . ma ka ei viitsi kooli minna . Oh , väga hea , teeme siis nii-öelda , et buss läks ära . et buss ei tulnud või ma ei tea , ei jõudnud bussi peale või . siis oligi , et läksime siis nagu kõndisime bussijaama poole , läksime õue ja nägime , et buss sõidab bussijaama . ootasime siis ilusti kenasti , millal see buss ära läheb ja siis buss sõitis ära . ja siis vahepeal nagu ootasime mingi 5 minutit seal bussijaamas , et noh , millal see buss küll tuleb . ja siis tulime tuppa ja läksime nördinud nägudega ema-isa juurde , et bussi ei tulnudki , me ei saagi kooli minna . ja siis saimegi vaba päeva . aga noh , vahest vist nad viisid ise kooli . hilinesid jaa , ma olin alati mingi 15 minutit varem kohal . mõtlen , et buss tuleb juba , kus need ise ja Martin on , onju . siis hakkan buss uksest sisse astuma , siis vaatan , need jooksevad . bussi jõudsime siis . siis mina läksin . ma tegin mõlemat , ma rääkisin lihtsalt teistega juttu või siis magasin . aga mul vend , minust aasta ja 8 kuud vanem vend , tema iga kord , kui tema hommikul bussi peale läks , tema võttis oma asendi sisse ja tema jäi magama . ja lõpuks , kui me jõudsime bussiga viimasesse peatusesse , siis kõik olid nii tigedad , et mul vend seal kahe istme peal magab ja et tõmmaku kortsu ennast ja mingu tead akna poole magama ja me tahame ka istuda . et enamjaolt oli see , et keegi ei saanud istuda ja vahepeal olid nii väiksed lapsed , et nad ei julenud isegi küsida , et kas võib istuda . siis vend magaski mul koolini välja , teised seisid püsti . tagapink oli kõik lasterahvas .
kuigi sinna hiljem tulid need Mihkel ja need ka, kes olid viitnud, aga siiski nagu suht ükskant. Kunagi läksime sinna karjääri kelgutama, siis naabri poiss võttis oma isa traktori, sõitis sellega ja traktori taha panime me kõik need kelgud. Keegi oli seal traktori selle, mis asi see on? Ja kopa sees, seal kopa selle, millega liiva tõstetakse. Seal sees sai olla. Siis panime, sidusime ühe kelgu ja siis järgmise kelgu juurde järgmise kelgu ja niimoodi edasi. Ja siis istusime kelkude peal ja sõitsime karjääri kelgutama. See oli äge. No samamoodi käisime põkka kujumas ka suvel. Et me panime, kõik istusime sinna taha põkka peale ja keegi istus sees ja sõitsime selle traktoriga ujuma. Tagasi täpselt samamoodi. Liisi ja Martini juures. Mis pesadeks olid mingi puuklõtsid ja asjad on ja... Oligi, siis meil olid mingi kurikad, särgitärgis oli kõik see kogu küla käng. Mina, sina, Martin, Ingmar, Marven, Liisi, Jaagup. See oli veel kedagi. Mis te ei olnud? Sirtsu käis ka vahepeal vist. Sirtsu, jah. Jah, siis mängisime seda pesapalli seal, ma ei saanud kunagi hakkama. Siis kui minu kord oli lüüa või visata, siis meie tiim kaotus. Tädi Kersti pere on siukene nagu talu inimesed. Ja siis nemad käivad seal põldudel, käisid traktoritega ja nende kärudega ja siis seal sai ka ikkagi olla ja traktorist sõidetud selle põllu peal. Teht küntud, vist küntsime, ma ei mäleta täpselt. Ka saime kive korjata ja Kersti juures käisime kartuleid korjamas ja panemas mõlemat. Kevadel vist paneme ja sigisel võtame enne. Jaa, põhurulle jaa. Salaja käisin nende peal hüppamas ja peitus mängimas ja Jaagupiga käisime parkuurimas, sest ohtlikus lennus üks tüüp parkuuris oli meil ka vaja. Ainult sellel ajal oli ohtlik lend see kõva teema, jah? Jah, iga õhtu oli telekas, sest ohtlik lendas. Siegi ei tea, kuidas me neid asju nagu organiseeris, nagu et lähme nüüd sinna või lähme sinna. Kas nagu helistasime? Ma ei tea, ma ei mäleta, ma lihtsalt tean seda, et ma üks hetk haarusin ratta ja läksin ja siis kõik olid seal. Või siis, ma paar korda käisin nii ka, et läksid ukse taha, koputasid vaata, küsisid, mis sul täna plaanis on. Ei midagi, okei, teeme siis midagi koos. Ja siis olidki päevud suves kuski. Oli ka, kui Marks ja need käisid sammel, seal oli ooveres piima järgi. See oli nagu selline asja, mida ma nädalas kõige rohkem ootasin. Läksin Liisi juurde, siis palun ole piimapäev. Siis võtsin need 3-liitrised purgid kannasse, siis Mark sõitis ja siis oli nii tore minu arust. Ma ei mäleta, kas mistusime äkki naabrite juures olime või ma ei tea, me olime õues igatahes. Ja siis järsku, ma ei tea, kus see sokk või pullu või mäleta, kes seda taga ajas, aga istusime kõik rahulikult ja järsku mul venda, minust veidi vanem vend, teda ajas see sokk või pull, kes iganast oli, ajas taga ja siis vend jooksis mööda seda maja ringi, et selle asemele tuppa joosta, tema jooksis mitu ringi ümber maja, et sellest loomast lahti saada. Aga lõpuks läks vist ikka tuppa ära. Ma arvan, et meil oli selles mõttes parem, et me olime kõik nagu väikses peale koos olnud, vaata palju lõbusam oli, palju toredam oli. Need täiskasvanud ka, kellega me olime. Nagu põhimõtteliselt kasvis ma koos nende üles nagu Marksiga sai alati nalja on ja nagu ta lollitas seal meiega koos ja nagu jah. No minu see, mis varasemalt oli, see oli palju toredam või nagu sellest ajast on palju rohkem lugusid, mida kellelegi rääkida. Mis sa praegu räägid, et jah, nägin teda bussis, aga ta oli ninapidi telefoni, me ei vahetanud ühtegi seda. Läsna sümboliks on saanud kolmnurkne bussijaam. Aga mis on selle sünnilugu? Jutuke sellest, kuidas Läsna küla sai endale Läsna bussiterminali.
ikka jälle 20 aastat tagasi, kui meie siia tulime, oli see külakeskus väga teistmoodi. Ei olnud seda valget maja. Marksi maja oli väga teistsugune, kahe verandaga vana apteegimaja. Ja siin oli lihtsalt muruplats, paari sireli ja ühe vahtraga. Ja lapsed ja bussi toksis püsti. Ja lapsed seisid siis hommikul 6:30 ootasid bussi ja mitte ainult sellise ilmaga, vaid ka koleda talve ilmaga, ma ütleksin talve öös. Ja meie perest käis kaks lapsukest koolis Kadrinas ja tekis mõte, et miks nad vaesekesed peavad seisma siin öösel ja ootama tuule käes bussi. Sest siin tõeliselt tuuled puhusid igalt poolt põhjapuult ja tekis mõte, et peaks ehitama mingisuguse bussipaviljoni. Ene niukene tubli, nagu ta meil on, haaras kohe mõttest ja organiseeris saeveskist lauad. Jüri käes, Jüri saatis siis meil tööl olnud Viktor Kummi ehitama ja 3 päeva ta ehitas ja valmis ehitas. Selle sama putkakese, mis nüüd on seal. Aga valmis ehitatud selle bussipaviljoni, mis asus siis siin selle koha peal. Kõige toredam aktsioon oli ühisvärvimine. Tõeline talgupäev, mis algas siis värvimisaktsiooniga ja lõppes rahvamajas hernesuppi söömisega. Ma mäletan, oli kohutavalt kuum ilm ja väga, väga tore Iida abikaasa tõi meile koduõlut. See oli tõeliselt kange ja hea koduõlu. Nii et inimesed, kes tarvitasid vee asemel seda õlut, kustusid isegi natukene liiga vara ära. Aga nüüd seoses sellega, et polügoonile ehitati suurepärane uus tee, arvati, et on vaja selline huvitav platsi ja muudustada. Ja taheti likvideerida meie armas putkakene. Aga kuna see oli ikka tõesti rahva ühislooming, siis otsustati proovida, kas saab teda teisaldada. Ja tuli välja, putka oli nii tugev, et teda oli võimalik ümber vedada sinna natuke kaugemale. Ja järjekordselt ühistegevuse käigus sai ta siis möödunud aastal Eesti 100 puhul endale Kadrina värvides uue kuue. Me rääkisime ennist Truialinnast, aga me ei rääkinud tema viimasest elanikust, nii nimetatud linnapeast, Kaljust. Kõigil küla elanikel on tema kohta midagi öelda ja ainult head. Kaljust tuleb mulle meelde, et tema oli ju meil takupea. Ja kunagi elas Viitnal, mis ta oli? Mis Heinu? Riibe Heinu. Mis on nüüd Arturi paar. Riibe ehitas selle ja Kalju oli tal sulane. Ja eks see Heinul oli mingi kiire asi ja ütles Kaljule, et näed, mine võtta sealt naelad ja löö see üks laud seina. Üks laud oli puudu. Aga vanasti olid ju suuremalt naelakastid, mingi 10-kilosed või veel rohkem. Ja noh, Kalju lõi muidugi laua, nagu ta oli ju viisakas ja korralik inimene ennem valjat ja lõi seal laua ära ja läks vist nädala aega mööda ennem kui Riibe teda üldse nägi. Ja küsib Kalju käest, et jah, et laud on ilusti löödud, aga räägi, kuhu laua panid. Kalju, et seina panid. Ei, ma küsin, kuhu sa laua panid. No seina panid, ise keskisid. Riive vaats Kaljule otsa ütles, et kui sa kõik need naelad sinna seina lõid, laud küll kurat ära ei mahtunud. Kalju tegi paki lahti, võttis natukene kaasa ka. Et ei, takupea oli tubli.
kahju , et teda enam ei ole , näeks meie lapsed ka . milline peab mees olema ? nii , lugu luuast ja linnapeast . See oli ligi 20 aastat tagasi , me olime väga alles kolinud siia elama , kui ma tegin selle paberist ja liimist taiese nimega puugipesa . see siin on puugisaba , mis välja paistab , teatavasti tegid vanad eestlased puuke ikka luuakontsudest . Selle palli sain ma valmis , aga luuda ma ei osanud teha . Ja ei osanud siit ka kellegi käest seda luuda küsida mujalt kui ikka Ene käest . Ene , kes meil kõike teab ja kõiki tunneb . Ene kohe soovitaski , et aga küsige linnapea käest , tema käib metsas , tema teeb luuda siia . Ja me olime linnapead ilmselt näinud ka siit mööda liikumas , sellepärast et ta käis ikka seda teed pidi metsa seenele , marjule ja siis tuli välja ka luuale . Jüri läkski linnapeaga rääkima , linnapea oli väga rõõmus , Jüri sai luua ja mina sain oma taiese valmis . ja ilmselt siis ka sama aasta sügisel oli Mardi Laat nagu igal aastal Helsingis ja see taies läks siis sinna Mardi Laadale kui Eesti mütoloogia ese näitusele . näitus oli väga tore , Jüri pildid , minu objektid ja siis ka see puugipesa . ja täiesti üllatuslikult astus ühel hetkel sisse meie kultuuriministri , see oli siis Margus Allikmaa veel , kultuuriministri saatel näitusele Soome president Tarja Halonen . Tarja Halonen on väga eestimeelne ja Eesti sõber inimene . ma tean , et ta on käinud korduvalt Paides maalilaagrites , ta tegeleb ise kunstiga . ja siis ei olnudki väga imelik , et ta ka meie näitusele jõudis . ja mingil hetkel tuli jutt luudadest . Tarja Halonen vaatas luuda , kiitis seda ja meenutas , et oi , kuidas minu lapsepõlves ka tehti luudasi ikka võrudega , mitte nii nagu praegu traadiga , vaid ikka puuvõrudega ja kohe väga õigel luual oli 3 võru peal . tore oli , meie olime õnnelikud , rõõmsad , tulime koju tagasi ja ühel korral , kui Jüri jälle puutus siin küla keskel Kaljuga kokku , rääkis ta siis selle kiitva jutu ka Kaljule , et näed , Soome president ka kiitis su luuda ja Kaljul läksid silmad särama ja siis ta ütles , et tõesti või kui tore ja siis oli , ta oli nii uhke selle luualoo üle ja ikka president kiitis ja kas ikka tõesti kiitis ja ikka kiitis . ja sellest ajast edasi , iga kord , kui Jüri nägi Kaljut kas küla vahel või siin tee ääres , küsis Kalju oma olematu häälega , et räägi seda presidendi juttu veel . ja iga kord Jüri rääkis ja iga kord Kaljul silmad särasid . Kalju oli ju niisugune ikka nagu tahtis väga palju aidata ja siis ta tahtis napsu ka selle eest saada . Ja siis tulime Enamaale , minul põlli ees . Ja lapsed olid kaasas , kõik need teie omad olid meil ja kuule , meid ikka oli rohkem , ma ei mäleta , noh , tulime siia , Eina oli vaja ka arutada või kokku , Kalju oli suur abimees . käsitsi tegemine oli siis . jah , käsitsi tegemine muidugi . aga siis minul oli selles taskus oli see pisikene sosku . Sosku jah , või no kuna ma ütlen , no sosku muidugi . ja siis enne ei saanud seda , kui jälle oli kõik tehtud jah , siis oli nii , töö oli nii kärve ja Kalju oli nii tubli abiline . nii et ega Kaljust meil on kahju . ta oli ikka väga suur abimees alati . kui ta kolhoosis oli , siis temal oli ju , ta oli ka nagu hobuste haige või tal pidi hobune olema nii . ja siis ta sõitis selle hobusega ringi , ma ei tea , mis ta kolhoosis tegi . ega ma seda eriti , noh , seda kolhoositöid tegi hobusega . aga seda ma tean , et seesama tee , mis nüüd tema juures tuli siit äärest , läks Jaagu õuest läbi , läks Uue Talu õuest läbi , siis sealt Karjamaa äärt mööda läks
kuni sinna Marga õue läks, mitte sealt, kus Marga tee praegu käib, vaid sealt lõuna poolt vähe Marga õuest läbi ja siis ta läks üle jõe sealt Joosep Rahvade juurest üle silla, eks ole. Ja siis kui ta sõitis sealt, noh, Jaagul läks see tee ikkagi maja nurgast, no ütleme nii kaugelt võibolla. Ja no, ega ta nüüd igakord sinna selle vankriga sinna nurga vastu ei ajanud. Aga ühes seda siis sõitis ja siis ikka vähemalt paar korda, ma mäletan, kus jõle ta pauk jälle käis. Siis see vankri otsad enne pussid või kuidas kutsuti ratteid. Need käisid vastu seda meie maja ristnurka. Ta selle, isegi see sama Elli, kes nüüd seal oli seal pikas saades, sellega tema käis selle hobusega isegi ükskord tapal. Ja. Selle mune veel meemassa tapal või ja. Selle sõitsid seal sellega. Uh-huh. Neid mune pidi ikka peratu palju olema, et tasus sellepärast tapada. No jah, no, aga aeg oli käes. Jah, ega see aeg ei mõeldud nii täpselt ja. Nüüd seda. Mm-hmm. Ei arvestatud. Ei, ei tea ja mm-hmm. Kaljul ei olnud, oli vaja, sai päev ots. Ja seda ka vaata, onu pidas ju neid maasik või neid mesilasi ja meil oli ja. See vurrutamine ja tal oli ka päris palju neid ja siis siis Kalju oli ka seal, kui see purutamine oli, siis ta sõi seda metsal ja oli siis pani jalad sinna toobrisse, et siis sai rohkem sõia metsal. Oh, kui noh, kui ta noor ikka oli ja siis jah. Ivibergi Uno sünnipäev oli kevadel ja Uno ja Ander korda mööda tegid seda nurgapealset põllutükki siin randaalisid. Ja siis nad võtsid minuga korda mööda viina. Mina istusin seal põlluservas. Uno tegi välja, temal oli sünnipäev. Ja nad korda mööda, niimoodi üks tegi tööd ja teine kirus, kui kehvalt teine tööd. Korda mööda üks juht ja niimoodi kirusid seal. Ja mina võtsin mõlemaga viina. Ja olin mõlemaga nõus. Ja siis tuli see sulka sinna kõrvale. Rögises ja tatistas ja võttis ka sealt pudelist paar longs on, seal mingi 100 grammi ei põhja. Me Uunaga vaatasime üksteisele otsame ja kumbki enam sellest pudelist rüübata ei tahtnud. Saatsime see sulka koos selle pudeliga minema. Siis läks Uuna uue pudeli järgi. See on... kuidas me nüüd ütleme, et see on linna inimese kohtumine maa inimesega. Armas laste ema Annika oli, ma arvan, et see oli mingi pool aastat, alla aasta kindlasti. Olime koos olnud ja jäime õhtul magama. Ja ükskord, siis mul oli hea uni veel. Annika ajab mind üles ja ütleb, et kuule, mingi hirmus asi on akna taga. Ja mina kuulen, keegi kauputab akna peale ja ütleb, tagupäe, tagupäe. Mõtlesin, see on Kalju. Annika küsib, et kas see on normaalne. Ma siin ma ei tea, ta on esimest korda mulle aknad, aga niimoodi, aga nüüd tuleb välja minna, sest ta enne ära ei lähe, kui sa taga vestled. Ja siis ta oli Joosani Urmasega tulnud, sest neil jäi natukene alkoholi puudu või mida iganes, või oli neil kaasas, ta ei mäleta. Ta kindlasti oli seltskonnas puudu, noh, nad tahtsid minuga vestelda. Ja siis ta oli akna peal ja muuta ei osanud enam öelda oma astmes, kui ainult tagume. Siis ma läksin välja ja ütlesin, et jah, et täna me ei istu. Ja, kui tema käis meie sinna nende loomavagunitega loomi, noh, ta oli ka vagunisaatjaks või kaasas loomasöötja, kui viidi sinna Kesk-Aasiasse, kuhu nad viisivad neid loomi. Obuseid viidi ja siis viidi igatsuguseid lehmi ja kõiki asju. Ja siis tema oli see söötja seal kaasas. Muidugi ta tegi välja väga palju, ta oli tubli mees, ta andis süüa ka ja juua ka, aga ta tegi äri ka natuke. Ja siis kui antakse ju, kui sa loomatega lähed, ikka päitseid kaasa ja köit kõvasti kaasa ja noh, kõiki asju on vaja. Loomasööta ja. Aga need samad kilimandaarid seal tee peal siis, noh, juba kui keskaasi, või sinna jõudsivad juba sinna
need ei olnud ju... Neil oli ju vaja ka igatsuguseid asju, aga Kalju tahtis äri ka teha. Oli vaja viinaraha ja köis vaja maha müüa. No mis sellega siis ikka teha? Ostja tuli sinna, no köit, aga ma ei saa sulle praegu seda anda, aga sa võtta siit otsast kinni. Ja kui rong hakkab minema, siis noh, keri, ruttu keri omale see köis, et praegu ma ei saa. No rong hakkas minema, aga Kalju lõikas juppi maha sealt ja see Kilimandaar sai ainult 3 meetrit. Siis Kaljul olid erilised, ega tema rahast suurt ei olnud, aga tema töötasud olid niimoodi, 5 viina. Ja. 2 viina. Ja no üks puhas olenes tööst. 5 viina. Ja siis, kui tema käis siis kellegile tööl, midagi tegi, siis tuli siin, rääkis jälle minule võibolla ja teises kohas rääkis vastupidi. Ta viskas peale. Noh, andis mulle 5 rubla maksis või euro või mis ta sel ajal oli, aga viskas peale ka. No sai, nad said või kuidas seda nimetada siis. Et, no, et, Kalju kohta ma ei ütle ühtki paha sana. Mitte ühtki. Ta oli oma poiss. No mina mäletan Rohi Kaljut sellisena, et ta oli väga hea südamlik inimene tegelikult. Kunagi ei olnud tema paha tahtlik teiste inimeste vastu. Ta oli oma ette väga naljakas. Ta ei olnud tavapärane inimene. Oli küll väga vähe koolis käinud, aga oskas selliseid asju, mida tihti peale teised inimesed pruukinud osata. Sest siin ilmas on kõik tööd vaja ikkagi läbi proovida ja päris palju harjutada enne, kui see selgeks saab, nii et see välja tuleb. Ja sellepärast oligi Kalju väga innatud töömees. Meie küla enam vähem kõikide talude juures, kus vähegi oli loomadega pistmist, sest neid ta oskas kohelda väga hästi. Ja nii ta käis, ta oli nagu kõigi oma. Eks temaga oli pahandusi vahest, nagu kõigi inimestega. Aga sellest ei tulnud kunagi väga suurt riidu. Ja mina mäletan seda, kui Kalju oli juba päris vana, muidugi, eks ma tean teda ka noorest peast. Aga see viimane aasta, et Kalju ei järsku tõbiseks. Ta enam ei tahtnud eriti käia tööl. Ta käis küll hea meelega oma vanades kohtades, kus ta ikka oli käinud, aga töö nagu ei istunud enam ja ta muutus kurvameelseks. Et oli sellist nukrust temas palju. Pühkis tihti peale pisara põse pealt ja tuletas meelde vanu aegu. Siis ta veel elustus aegajalt, aga üldselt vana möllumeest Kaljut enam ei olnud. Aga see oligi siis nii, et Kalju sai sellel aastal 70-aastaseks ja kõik me, kes siin olime tema töövaeva tarvitanud aegade jooksul, mõtlesime, et teeme Kaljule sünnipäeva. Ja kuna tema ei suhelnud ka tükka aega oma lähisugulastega, teatud põhjustel, siis mõtlesime, et kutsume siis, kes tal veel järel jäänud oli, see oli õe tütar. Ja et kutsume, et tuleb ka sünnipäeale. Panime selle plaani kokku, tegime rahvamajas laua ja kutsusime siis need, kes temaga kokku olid puutunud palju, kutsusime sünnipäevalauda ja siis ka sugulased. Ja Kalju oli sellest väga liigutatud. See oli üks ilus olemine meil. Ja kõige suurem rõõm oli selles, et ta sai oma õetütrega väga-väga paljude aastate jooksul kokku. Ta polnud teda näinud palju-palju aastaid. See oli nagu niisugune taasleidmine. Ja selle sama aasta suvel Kalju surigi ära. Nii et Truja linna viimane elanik, nagu teda aegajalt kutsuti linnapea, oli sellega läinud ja Truja linn
oli sellega lõpetatud.